Ó Ruáingga bái, gurufór komandari gorí, zimmadari gorí, aró zore thiañ hái félai, hái félai. Kiyamotor maçor mazé todde muzahát óiyum, zalemor ádore duça foribó. Mone rakíba, zimmadar mone gorí de, komandar mone gorí de, imam sáb mone gorí de, tobligor murubbi mone gorí de, bála manúic buli hoi de. Añáre bála mone gorí de, añí zodi hé thiañttún zodi ki gorí, amanotor hiyanot gorí dóile, hiyanot gorí dóile, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar zobot gorí hoór. Añí zodi 35 zodi tockilot Arkanor mazé cómot di dóile, tockilot dóile, Allaye añáre mujahidor listot no tulibó, no tulibó. Añí cóhid ói no faijjum. Foror hók hoçé asé dóile. Mone rakíba, maf sai. Añí honó guruf nam dóri no hoi, zibá ók, ze guruf ók. Foror hók aiyé dóile. Komandar hare hoó, zimmadar hare hoó, komandar hare hoó, sinón né? Hóde huzur hare hoó, لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله عنه. Allar Rosul ói giyói, hare hoiyé dé? Añár fore zodi nobi banaibar Allah tákito, añí to nobir doroja. أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Añí céc nobi, añár fore nobi no aibó, no aibó. Zodi nobi banaibar táito aito, Allah añár adoror sáhaba Umarore nobi banaito. Subhanallah bolen. Hé Umar, hé Umar, ze Umar kafer accíl age, fore zaiyóre iman aní baade Allah héddur imanor kemota di. Hé Umar, ze Umare fura duniyai añáre ek dogore kemota solai bóle. Saudi Arob, Mokkar president, Modinar president, Jordanor president, Bahrainor president, Yomonor president, Omanor president, Dubair president, New Zealandor president, Switzerlandor president, Iranor president, Afganor president, fura duniyai agagura Turuskor president, házara fura duniyar ek dogore kemota solai de uggwá Umar. Hé Umar, ekkán gótona hoi. Ó bazi ól, hé Umaror górot thiañ hodún accíl? Ze Umar sailé cúnar falongot gúnzai faittó, fottí din ruz biriyani hái faittó. Hé Umar, Idor dui din age, hodin age? Idor dui din age, Hozorot Umarore bouwe hoódde, Id aiyér dóre, fuain furan hoór, fuain dóri furan hoór, iín loi keéngori Idot zaibo? Añár góror mazé raza aibó, razar górot ki aibó? Raza. Óite fare mulkor umottú aibó, Yomonottú, Umanottú, boro boro montiri ól aibó. Kiyá one president? Presidentor góror mazé cóño manúic aibó né dhoóñr manúic aibó? Dhoóñr manúic. Tar fuaindór horgún zodi fáça cuça de, hé, sommanor hóti óibo. Ó Khalifatul Muslimin Umar, ó president, Modinar raza, Mokkar raza, Jordan Bahrainor raza, bouwe hoódde Umarore, ekkán ham goró, fuainnúnore zure zure hoódde Idolla, e furan hór iín loi Idot keéngori beraibo? Manúic zodi añár górot meheman óile corom no dibo né? Tui corom no faiba né? Hedunor mazé bouwore sókor faní felai, ó holizar bibi ammar, tor hañsé kissú thiañ asé né? Nai. Añí Umar raza thík asé, añí Umar president thík asé, añí Umarottú eddúr thiañ zoma nai, zoma nai. Añár futore, fuainnore, Idor din hoór dibolla, noya hoór dibolla. Añáre Allah raza banaiyé, president banaiyé, muhábbot lage. Rosulottú kúci lagil, Abu Bokkorottú kúci lagil. Añí raza óiye Allah muhábbot goijjé, thík asé. Ó adoror bibi amar, añí Umar president, añí Umar Mokka Modinar raza, Turuskor raza, Yomonor Umanor raza, Jordanor raza, añí Dubair raza, hór decor raza. Ó bibi amar, adoror bibi istiri, añí Allare sakkí gorí hoóidde, Idor din añár fuainnore hoór dibolla eddúr thiañ zoma nai. Ó Ruáingga bái, zará asó hén mazi, hén mazi, Zará asó kemp lidar, komandar, zará gurufór komandar, zimmadar, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Añí onorár ducmon no, onorár théngot dóri maf sai. Hozorot Umaror gótonagan fúno. Héduror mazé bibire hañdi hañdi juab de, bibi amar, añí fuaindóre Idor din hoór dibálla attú thiañ zoma nái. Tóile ki goittám? Idor din do meheman aibó, one ezzon raza. Ek decór no, hoór decór raza, Kholifatul Muslimin. Añár góror mazé montirir fua aibó, montiri aibó, oinno decór, oinno decór wazir nazir aibó. Añár góror mazé dami manúic aibó, añár fuainno zodi faça hoór loi Idor din, mehemanor muúntu za, zodi fusár lo tuáñr fuain hó, zodi fuain zodi onor muúntu za, Idor din zodi muúntu aiyé dóile, añár fuaindór faça cúça hoór, furan hoór, faça zubba zodi deké dóile, faça zuta, faça fen, onottú corom no laibó né, no laibó né? Añáttu corom no laibó né? Fuaindóttu sókor faní no zaibó né? Ó Kholifatul Muslimin Umar, ó abar Buhári, onorár ibá Buhári Córif asé né kiyá? Mano né? Thík asé tóile. Tóile Buhári Córif uggúa, Kuran ó uggúa, 30 fara buli hoór. Onorár ikká Kuranor mazé cúruttu sura honnúa? Alam Tara. Ói bóle, Kuran de forók tóile. Honnúa? Alhamdu Córif. Buzó bangori hoiddúa. Cécor sura honnúa? Sura Nas. Sura, tóile cúruttu óde, onorár bele, añárár bele Kuran uggúa, Rosul uggúa. Añárar Rosulor bafor nam Abdullah, maar nam Amina, dadar nam Abdul Muttalib. Onorár bele ki na? Óde héilla no né? Thík asé, añárar Rosul óiye de Mokka, kobor óiye de Modina, tuáñrar ibá ká? Thík asé, to tóile beggíla thík asé, kolima yó thík, Rosul ó thík, sai tuáñrar kolima honnúa? Uitará no foré ká? Itará tóile gurú añárar ibá no folla. La ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor nam fúnile ki fora foré? Durud fora foré. Sahabar nam fúnile roziyallahu anhu, morottu óile maiyafuattú roziyallahu anha. Zodi híba zodi buzurgo, rahmatullah alai. Fori no fariba incállah? Duizonor nam fúnile roziyallahu anhuma. Fariba to incállah? Allah añárar eggúa, hé hísabe Kuran ó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, kolima yó uggúa. Hé hísabe añára guruf ó, guruf ó ek, zará hásorot goré, inca goré, zará thanatani de, buzá giyé de, tar bútore bezal asé, niyot hóraf. Niyot hóraf, uddecco bála na, te Arkanolla no goré ham. Tar bútore Arkanor ham no, tar bútore niyot zimmadari edde thiañ. Noóile guruf ká forók gorós? Zodi Allalla edde zodi imanolla gorós, Arkanolla gorós, buke buk baza Arkanot bair ó. Buke buk baza Arkanot bair ó, no buzile ítare buza, hítare ki gor? Buza. Allah subhanahu wa taala bolen, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, holizar banda amar, añár bútore beci bála banda honnúa hoi faro né? Zibáye guccá óile guccá no dahá, har muúntu báiye báiye, kaferor muúntu no, guccá óile bái uggúar muúntu guccá uiththé, guccá no dahá, sobor goré. Guccáre homa, ragoré sóle. Dui lombor, kemota asé, pawar asé, kemota asé, maribar, dóribar, gunári loibar. Kemota no dahá, kemota no dahá, cóñço ói táke, guccáre sóle. والله يحب المحسنين. Allah bóle beci bálobacé, beci bálobacé, muhábbot goré ehsán ola bondare, zibáye ehsán goré, ekram goré, Allah bóle taré beci bálobacé. Subhánallah bóle. Yaka, hóde añáre sinón né, tumi ke? Hóde ami fulicor egela. Ore baf re baf. Kual faitté. Hóde আমাকে চিনো, বাবা তুমি কে? আমি সিআইসির ভাগনা। সিআইসি স্যারর Bagina, fulicor mama, komandaror cacur. Toi hodar sinon na, híyan mani gas golai don eri. Hén na? In Islamot asé na? Rosule Allah yián hoódde, zeto tottú ekana táibo tok, tottú zottór komandar, zottór focacon, zottór netar nombor asé, ekana ók na keno, báiyoré zulum no gorí faille ufar gor. Tottú dami manúic asé, dhoóñr maincór nombor asé, montirir nombor asé, focaconor nombor asé, netar nombor asé, ar uggúa bái bifodot foille fún gorí, zuhazuk gorí ki ga? Ehesan gor sar. Manúic asóle bála, unar konó duc nái, zodi fare ekটু help goren sar, sáriya den. Help gor, ki gor? Sar, unare ekটু dhukai de, inti no hoic. Yián Islamot nái. Yián ki na? Islamot nái, báiye báiye. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kuranor ayat. Sáhaba keram, kaferor muúntu zaile bagor dóil dor ói zaito, আমাকে চিনস? Hare hoito de, kaferor muúntu. Kintu báiye báiye tara tara norom ói zaito. Báiye báiye dhekka maille, lati maille uddúa uldha maf saito. Yián óilde ahlake Rosul. Rosulor hañsé ek sáhaba fusár loiye, ما من شيء أثقل في الميزان يا رسول الله. Rosulor hañsé hoódde, ó Rosul, ó Rosul, onor hañsé kiyamotor maçot Allah de amol mafibo, ki mafibo? Ki mafibo Allah? Fottek zonor amol mafibo. Hon amollan beci bála óibo? Hóde ruza, namaz, zikir, tahajjud, ecrak, sodka, tarawih, za asé, eftari, kurbani, akika, tobbissor zikir gore, toblig, honnán beci bála, imamoti, honnán amol beci bari óibo, er bútottu iín bari óibo de né? Rosule juwab dedde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن الخلق. Ó amar adoror ummot, kiyamotor maçot Allah mafibo de héçe bútore uán beci bari óibo, bari óibo, zar ahlak bála accíl. Subhanallah bolen. Hóde huzur, ahlak mani no buzilam. Ahlak mani no buzilam. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Allar Rosul arek hádisor mazé formar, Buhári Córifor hádis. Ubar hóde musolman, mumin, fakka imandar, zar bútore zar dara, zubanor dara, théngor dara, hátor dara, lengor dara, hono karone ar uggwá báiye ocánti no fa, cánti fa, tar hóde mumin musolman. Añára mone gorí de beci tahajjud fore, zikir gore, híba ki? Foila hátarar namaz fore, híbare ki mone gorí? Híbare ki mone gorí? Tahajjud fore, namaz fore, címa tele. Asé na? Tahajjud fore, namaz fore, mosjidor barandat boi gibot gore. Tahajjud fore, namaz fore, mutuwalli dari asé, bála manúic. Ar zonor sáte no gore, ar zonore hoctó de. Nai? Asé na? Tare hóde no mumin. Bana tahajjud, bana ecrak, bana tobligor zaile hono iba Allar oli mone no goijjó. Zodi tar bútore insa asé de óile, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule formadde, kokhono jonnote dhukbe na, jonnot pabi na, zaito farbi na. Hono otte jonnote zai no faribi, لا يدخل الجنة, dhukto farbi na jonnote. Jonnote dhuki no faribi, zai no faribi, zai no faribi, jonnot no pabi. Ki goríle? Zar bútore zodi insa asé, kibir asé, añáre sinon né? Nizore nize dhoóñr mone gore, ar zonore tesara insa gore, tui jonnot no pabi, tor elom loi thikana jahannam. Beci elom foijje jonnot hobe na, elom hom jahannam hobe na. Amol, amol, amol. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subhanahu wa taala sura Asror mazé hoór, cófot gorí hoór, asor ottór cófot gorí, cón gorí hoór. Ó amar hal holizar banda amar, manúic óbattú beci bála, beci bála, beci bála, zar amol bála. Héçe sairgán hoiyé, ér bútore diyan óilde iman amol, iman amol. Hétolla bái, inca no goríba. Ki no goríba? Inca hónkar hasorot bad do. Inca bad do, báiye báiye buk lago. Báiye báiye buk lago. Hóde dúr ite fálana, ite dosana, ite gunágar, ite nicákur, ite modkur, ite gazakur, ite tablet há, zin háibo hók. أخلص دينك يكفيك العمل القليل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, Allah Kuranot hoiyé, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Bála amol. Allar Rosule hoiyé de, hono ekkán zodi amol, en amol olfo, ziyán hare razi goríbolla? Allare razi goríbolla. Niyot zodi bála niyot goijjé de óile, e niyottán zodi sóiyi ódde óile, Kuranot hoiyé, Rosule hoiyé, ami Allah jonnot. Alhamdulillah. من صلى يرائي فقد أشرك. Ze nomaz foijjé ar zone dahaibolla te cirik goijjé. من تصدق يرائي فقد أشرك. Ze sodka goijjé ar zonore ekram goijjé, hono ekkán goijjé, hábaiye ar zone dahaibolla cirik goijjé. من صام يرائي فقد أشرك. Ze ruza raikké ar zonore dahaibolla te cirik goijjé. Hé hísabe Allah añára za goríyum, hare razi goríbolla? Hare razi goríbolla? Allare razi goríbolla. Allah añára beggúnore buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Rosule ki hoiyé, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Otún foijjonto zodi mumin dabi gore, fakka imandar dabi gore, honotte mumin no óibo, no óibo, no óibo. Zotún foijjonto Allah adde Rosulor muhabbot, tor bibi, fua, maa baf, fuain, bou, hór gorí, dada dadi, nana nani, bebsa, sakori, fura duniyar sombot, beggúnottu aró Allah adde Rosulor muhabbot dilor bútore no aiyé de óile, otodin foijjonto mumin dabi no goris. Mumin no óibo. Hé hísabe bái, añárattún toi mumin imandar hare hoó? Imandar hare hoó? Allah hoór iman an. Tor e iman loi jonnot no fabi, e iman loi koborot cánti no fabi, e iman loi Arkanor zomin no fabi. Hóde huzur, hondilla iman? Hóde Allah hoilla hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Allare dóra, ebabe dóra, furafuri dóra, zeddúr hók asé, tau no buzilam. Hoilla dóra foribo, hoilla iman. Allah abar dahái der, آمنوا, iman an, hondilla iman, كما آمن الناس. Zebabe sahaba keram iman annil, ebabe iman an. Hoilla iman? Haddúr iman laibo? Sahaba keramor iman. Hóde sahaba keramor iman hoilla accíl? Sahaba keramor iman hondilla accíl? Sahaba keramor iman hondilla? Gusól goródde thaimot, gusól hánat goillé, gusól gorá, goríbo cúru. Hétunor mazé dhak diyé kutila Muhammod. Hánot awaz aiccé rastattún. Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Uhudor moidanot ki gorí félaiye? Cóhid gorí félaiye kafer ókkole. Hétunor mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu anhu bouwore hoódde, añáre torbari de, tolowar de, jihador fucak de, gusól no goríba hobe na. Gusólor cómoi nái. Hoçé zaiba jihadot? Kiyá? Age gusól gorí lo na. Age tolowar de, gusól fore. Hoóde milmilator gusol hobe na, toluwar de, jihador fucak de zaiyum boi. Hoçé? Uhudor moidanot, juddor moidanot. Tuáñre ejazot diyé de no Rosule, zaa no foribó. Ze Rosule añáre ejazot dil, hé Rosul bóle nái nái. Rosulor bóle beiman óle, munafek óle kotol gorí félaiye. Ze Rosulor acá loi, jonnotor acá loi, ze Rosulor muhábbot sina rakí, maa baf, dada dadi, nana nani, Mokka ola, Modina ola, fura duniyar ducmon banilam. Hé Rosul zodi nái de óile, añár dóil Hanzala, bou loi ayaci goríbar somot nái, market duan sombob no laibo, no laibo. Rosulor bodola loiyum tolowar de. Híbare hoó de imandar. Subhanallah bole. Loiye tolowar diye dur. Fissá firi. Bouwe hoór, hoóde zaiba goi ekkena gorí cehera sai. Fore. خوش رہو اے پیارے بلبل، میں مسافر الوداع۔ زندگی میں پھر ملوں گا جب خدا موقع ملا۔ Deká hobe kiyamotor maçot. Bidai dis. Hé hísabe hotá buzón né ze, Hozorot Hanzala hoçé rowana diye, jihador moidanot zai. Zaite zaite juddó gorér, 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 kintu Rosul asé né? Asé. Rosul fúinne de Rosulore cóhid gorí félaiye de bóle. Héddur fúinne de. Kintu Rosul asé, iín munafeke hotá bair goijjé de. Himmot bái de bolla. Ki bái bolla? Hóde mujahid fiça har, Mok bagi bisari mikká asé. Mujahid fottí din more hé din na 13 zon mojore gal façar fua ham faça. Fali hoçé hobor, fúille ken gorí misá hotá. Ó zatiye munafek. Ó Mok bagir dalal, Abu Jahelor baina, thim onangar hódi, miulangar hozon. Hóde toré hái, háibi de fore, age fún. Tui fúnos sontu, hóde mujahid beggín mari félaiye. Fúnnos ká, fúnno diyalla tolat fiça dabol. Toré ham faça hotá fúnte hone hoiye. Hóde añí waz fúni, thóre boyan gorí de fúni, fiça diya fori no foriba. Toré thóror waz fúnte hoiye. Molor waz fúnibi de na. Dini mikká fúnibo etiya. Maye hóde ene fúne, bouwe hóde fúne, thík asé. Bouwore cánti ra, mare cánti ra. Ezzone tuáñra bou duwa, howa, tuáñrar ki asé né? Cíkkala háli maramari nidda, tuáñra tuáñra asé. Zarar duwa asé, osubida nai, masna sulasa wa ruba. Sairgúa biya gorónnan jayez. Ó afa, maikor mazé fúno de hálar matár afa, tará guccá no óiyo. Tuáñra abar sai, ei manúic ónor háiyan no óiyo. Itará ho ho. Kuranor hotá faisala. Añí hoódde no, Allah hoiyé de. Faille Allah loi maramari do. Añí no. Allah ki hoiyé? Hóde duwa biya gor. Zodi faros tinna biya gor, salasa. Masna wa sulasa wa ruba. Faille duwa, yar fore tinna, yar fore sairgúa ar no zais. Zaile accident óibi. Hóde Rosule biya goijjé 11, biya goijjum. Hén hoódde óile koborot fiça hábi dhabol. Hóde uzur hoówa sairgúa. Abar fisottún hoó diye. Zodi solai no faros uggúa loi tak hoówa. Fisottún hoó diye hoówa. Uggúa zam tóile uggúa kutu falam. Uggúare zade 3 din, ar uggúare 11 din táke. Ín fiça hoilla de koborot aá hoóni fari. Toi ín Allah hoói fare tura mura. Hé hísabe hóde uzur ki gorá foribo? Sóiyi mocuwara alemottún fusár lo, abar betella uzurottún fusár lo, ze huzur abar duwa tinna biya gorí baiye dukkót fori giyói. Abar eçiyo no zais. Uzur tará guccá no abar. Bout uzur kutalot tori biya goijjé, imamoti goríbar somot no far, bout durot dule. Bái, biya gorá jayez asé kintu insaf gorí faille. Ki gorí faille? Insaf gorí faille. Hétolla bou zodi duwa honikkattún, kintu solai faribar kemota asé, goro osubida nai. Duwa goijjé, ehón ubaye hoiyé de Allah kula biza suwari. Abar somma de Allah fanani ba miça fan muckalir. Ebar cóñço báiye sára diye, Allah aníba de tottaza kaza suwari, bas sora. Añí miça fan aní no fari, añáttu hábare moris sar fan, óre kufal. Toi ainné besara. Ebar niye, fiyañs loiye 30 tiya. Suwari loiye, fana loiye bóle. Giyé foila cúru dhoóñr gór hañsé. Dhoóñr gór hañsé giyé ebar bou, híbar hári ibáre diyé. Ite borok gorí félaiye moto. Dhoóñr góttu fua asé dé sairgúa, cóñçottú fua asé dé uggúa. Hozon ítara? Onorá ki hísab hom buzó bolla, toi duan keéngorí bese, dukkún duan iín. Cóñçottú fua asé uggúa, maa ekzon, hozon óiye? Duizon. Dhoóñr góttu fua asé sairgúa, maa ekzon, hozon óiye? Hítara íbattú zuan zer mone asé. Hé hísabe íbare ki diya foribó? Mas zodi 1.5 kezi loiye dé óile 1 kezi dhoóñr góre de, adá kezi cóñço góre de. Fiyazó 30 tiyar, 20 tiyar ubare, 10 tiyar ibare. Suwari loiyós ek paba, 300 taka ubare, héçe 150 garam dibi dé dhoóñr góre, 100 garam dibi dé cóñço góre. Abar ín onno baban, noóile tor hombol céc. Hombol to abar bútottu. Hoó de huzur ki gorítam? Afá tara fúnor falla háli. Óile ók goi na, zehétu maiki tara óre diye ar goríbar kiccú nai. Zao boi goi. Ei hísabe. Tohón duwa zodi ó, dhoóñr góre de, nizabe sommaze nizabi tin paba. Fiyazó bec gorí lobi. Suwari barai, fano barai lobi, ek biram maze. Hoó de huzur 120 óiye, 80 óiye bála lobi. Híbare zai hobi dé, tui añáre dhoóñr bou, tolla bicí ador, ubare diyé dé no hoóis. Toré fan diyé dé, hín diyé dé, ubare no hoóis. Bas. Rait thára féla, fore añí ibare de. Ehón cóñço bare hoó de, toré diyé dé ibare no hobi, híbare no hoóis, tui añár cóñço bou, bicí muhábbot gorí toré bálobaca gorí loi biya goijjí hísabe, tolla bicí ador tó toré barai diyé ubare no hoóis. Insáf ella gorí goríba. Ubare zodi tin paba zodi ibare hóbor fa, adá raitta niyala dibo, hén maze bisar gorí no faribo. Saiyó. Abar huzuror hóbor bore. Hélla gorí goríba diri fele. Añí yó gorí maze maze huzur onottú bou uggúa. Hoó de abar hoijja hái, abar dahá di añí. Ekka faní hái. Hoó de añí yó maze maze nizai. Bou bou fusár lo. Tiya hodún diye wazot? Ar dibi de gorib manúic hom gorí diye de. Azar no hoi misal no hobar hom gorí diye. Bouwore diye 4000. Hoó de tiya ene hom ká? Beçiaindor ham óile mole sáb óile de tiya tuwa. E mole sábor bou aró beha beci. Ín no hoó de huzur tara. To hoi félai nai. Ó, í bikki dukkót asé huzur tara, í Allah hoi fare diri. Imamoti tiya de 4000. Bou de dhakir tali kual baitte. 1400 tiya. Ei ki tiya loibo? Dhaki hol loibo? Ar huzuror dam ebbe no bare de. Bazarot zaile, bái ki dor? 320 tiya. Sasa, goto bazar loi de 250. Hoó de dam bara. Suwarir dam, hoó de 210 tiya faba. Hoó de kiyá ba, hadi dam bara. Fanor saile dam bara, suwarir saile dam bara, masor saile dam bara. Molor imamoti ká bara no honodin? Imamotir dam ebbe bara ká no, añí kessú no buzí. Óde óde 5000 de 4000. 9 bosór óiye dhoilla. Ekka bari no fare ór mikká. E bosór bari no faribo. Kuran ebbe no bare de, beggín bare. Hétolla añárar górot borkot no bare. Maramari bare de bana, muhabbot háram no bare. Kiyá? Imamotir beton no bare, Kuranor dam no bare. Zedin imamotir dam baribo, alemor dam baribo, betonor dam baribo, Kuranor dam baribo, hédin góror muhabbot baribo, tiya hom óile Allah baraibo. Subhanallah bole. Allah añárare sóiyi buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bou fusár lo tiya hodún diye biri tura. Mare hodún diyo, ammare di tura gorí, fan suwari há fariban. Ammare mana goijjí, tore tiya hodún diye bouwore no hobi. Hóbor asé. Maze maze bazar di boinolla, ó fut, futu beraite aiccé, añár boine aiccé dua górot. Hórittú ocúk bole, yián mani durus gorí diya foribo, goru gusso, ogera bogera diya foribo, zabe cót. Ammare dilam nizamot. Bouwore hoódde fún gorí, eçe añáttu utu beraite aiccé buli hoór. Añár boin. Añár cóñço boin óile bouwor ki hoó? Híin uddá nonon zon bazi, nonon ó diri, guccá no óiye na. Toi bouwor nonon. Bouwore hoódde, ammare kessú tiya dis. Bouwore diye bole 2000. Ammare oça gottú diye ar zonor átot 3000. Ammare hoódde hóbordar. Ama, afaye hóbor no hóbor. Afa hóbor no. Ekké no buzé, corom lage, afa óile gun óibo ni? Uzuror hoito asé? Afáye hobar no hobar, añár ttu maf sa. Bouwe diye 2000, añí diye 3000, mar átot hó házar óiye? 5000. Ammaye 4000 tiañ loi bida goijjé, 1000 boinoré diye. Mar mono failam, boinor mono failam, bouwor mono failam, mazé háli jonnot. Subhanallah bolen. Yián hoóde insáf. Bouwolla abar dulluk kuwala, beggín hoóde fiça dibo tore. Are no hois. Hoóde tor guná no óibo, háram no óibo. Mare dile ki guná? Mare dile guná no, no dehe fán gorí dibi. Háli abar babore dite dite bouwor uore cér aní faribi. Yián Islam. Beggín mar hotá dóriyo di no faribi abar. Héçe hotá asé. Ze maye bouwore hom dói fare hélla hodún halamma asé. Onorar ikká asé né hoi no fari. Nai? Bout halamma asé, oloti halamma, zolfai halamma, fainna gula halamma, e hoto dhoilla halamma bari óile. Héçe bútore hodún oloti halamma zun asé beci beta. Hítara beci betal ham gore. Zer fore dibar somot mazé fezot asé din uddá de, bouwore dibar somot mazé Maittá mas ainné uggúa 1.5 kezi ola. E, tore ektor mas sonainte óiye, ama. Tor bouwottu bóle forana kúzer de. A, besirittu bóle hána basir. Ainno dóijjo. Maittá malle bóle kesa muri baiyólla forana kúzer de, ama. Bafona none iba. Hána hábaibo. Tai zamai. Ar hok. Bouwore ama. Bouwolla ainní diri tor bouwe zabe cót óiye de. Maiyar fansúar uddá olo hoódde. Za beggín tor bouwe dhurot borgoi. Asóre na, iba oloti halamma. Oloti eddóm miçá eddóm tita. Asóre na, hábai cót hoós, háiyo de. Miçá miçá, ya, ya, iba halamma illa de. Bouwore hoódde buttúni, gom asón né, tani hoibo ontu gas gole de. Zubanot miçá, i mot baki taliri. Niulainga, thiumurainga ki hoó? Assalamu alaikum, nikomla. Ere nikomla mare ontu gas gole de. Noho? No doho video? Idor din sama diye. Ó kolimawala musolman. Idor din dud diye, sama diye, kurbanna goru diye, sai. Héte afon no buzis. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Sura Bakara 120 nombor ayat. Allah zanai der, honodin Mok bagi beiman zalemore afon no buzir, no buzir, kokhono hobe na. Honodin no óibo, zedún hába di hába. Sabdan. Óibo, tar tale tale tal dile. Sas, tarar hotá dóri, mujahedore dahá dibi. Sas, hon zagar mazé mujahed asé dahá dibi. Hok jomat dahá dibi. Duniyat iman sára munafek hísabe zabi. Abdullah bin Ubaidillah ham no goriba. Mok bagille bála tak, osubida nai, fit basaballa hottú tak. Bútore asól mone rabi. Bái, guccáre óiyo, hé hísabe añára sóiyi buzíbar, Mok edde munafek honnúa, imandar honnúa buzíyore, sóiyi zasai gorí, añárar ham goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin bolo. Guccáre óiyo bái. Toi halammar gan hoi félai. Ki hoiye ya halammaye? Za, tor bouwor dhurot boggo beggín, thiañ beggín tor bouwor funot bor. Ainno dóijjo, añár funni de zeilla funni ella uddiri. Buijjó né? Hélla gorí no hoó. Beggín thiañ ere bor añárar diya no foribo. Hare afsos. Ek mac dui mac baade atikka uggúa maittá mas ainné bouwolla ekka dhoóñr mikká diri 1.5 kezi. Beggíne 400 thiañ foijjé. Kesa muri baiyon só. 500 thiañ ek dinor hamani giyé bouwolla. Horiye bordoc gorí no fare. Diye bori. Besara ya guccá tani fari ore. Mon tito ói giyé. Hédilla tui song goijjé, Allar kosom gorí hoidde, zibonot tuddó no ainnum. Te song gorí félaiye. Toi yián buzáitam sar, hoddúr hoddúr keén goittám tóile, hé hísabe maáre dhekka mari naddiya diyum, no goris. Toi, وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط ربي في سخط الوالد. Allar poigambor ador Rosul Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zalla bamma razi, talla Allah razi, zalla bamma naraz, talla Allah naraz. Hoddúr hoddúr buzilam, bammare razi rak, thíkana jonnot. Hoddúr hoddúr mammaye de no fare, maittá mas anile, zilafi anile, fiyazu anile ki goittám? Ebar buddí di. Fúniba de né? Náki ódore zamela goríba? Ki goríba? Maiththá mal lobi. Lobi de hása. Ekkán ham goríbi. Forok gorí félaibi maiththá mas íba. Forok gorí baade no dehé fán gorí oçá gottú dibi, bouwore de. Maar íba maalla, bouwor íba bouwolla. Fiyaz uwánna 50 tiya, maar muúntu dibi, maarín, orín fezor lobi. Ar odún hoçé lobi? Fezor lobi. Bouwe lappá suwa, maye zodi fúne, zamela, ehón dout biyaram óibo. Toi ki gorá za huzur? Maa no dehé fán gorí lappá su, bouwore hábar nan jaiz asé, maa gúngila asé, hába felar cíço mate fán. Buzá zaicce né hono? Onoráttu bouwore hábar nan suwab. Bouwore zin hábabi sodkar suwab fabi. Subhanallah bolen. Háli beniyomor nom. Maariye hába foribo háli. Maare no hábai no. Maarín maare de, bouworín bouwore de. Maa zodi añár maa dóle dóle, muúntu di faribi, alhamdulillah. Añár maa, goto haillar gótona, 3 kezi beni soil diye ammar ma, amma dhaktoror ainní zaibar cót, aññí wazot zargói, ammar átot di 3 kezi beni soil. Ama entú bouwore kessú dis. Ó fut, iín kiyólla? Aññí de ama, tor nati dhoóñr gua bóle bini soil loiyóre, foranor kúze dúppa cíça háibo. Naijjol di, beggín di. Amma eçe dhoóñr uggúa cóñr naijjol eçe duwa. Bái, kissá hoiddé no. Onoré buzáidde, iín solor biyaram tolla. Bini soil 3 kezi di goto haillar hotá hoiddé asór ottót. Ammare Jafor marketottú di amma górot niye. Nize dhairek giyé de agottún añár gálloi, ammar gálloi, hé dur dure no. Ódot, kemfot toón ek górot táibar kiná cúzuk nai. Kintu ódot hísabe así, bazar kintu añáttu sole. Ki añár ammar górot talim ikká sole hísabe, mehénnot sole hísabe, héçe bos zoma gorí no fare. Tohón añár amma nizai bouwor eçe giyé age. Nizai baade fuare buddí no dis, hínne mara, hénke mare añár fuaiya. Mare de bóle, no duppa hoó de bouwe, tula diyóre ekkore gas loi fiçaba. Yián nai sa. Ekkán hotá hoi monot uiththé. Hóorire bóle bouwe fiçdile der. Hóorore no, hóorore fiçdile der nai, jaiz nai. Hóor beci norom ói giyói, lobe za faribi. Hóor doromoró asé. Ó halamma tara zara buri asó, tuáñrare hoiddé. Hóor tottaza buri tákiyóre futor baure no dórais. Buri thík asé dóile. Sibi don na, utai don na, gaa dúai don na, jaiz nai. Hóri zaibo de. Kiyá? Hóor zodi sari mikká thík asé, héndilla hóorore no fare. Híkka báine hoiyum alomottú usalle beikká no zaiyum. Ki buzáito zai? Nizor zodi hóri zodi bála ói dóile, bouwore zodi muhábbot goijjé, rahámotor nozore saiyé dóile, ibá añár boun, añár zerua, muhábbotor nozore etim mone gorí muhábbot goijjé dóile, kiyamotor maçor mazé Allah toré maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ekkán hésani yián asé dóile. Ek, nizor zerua, nizor bouwore zodi muhábbot goijjé, zerua mone gorí, híba añár zerua, híba añár boun, híba añár zerua. Hélla gorí muhábbot goijjé dóile, bouwore hésani goijjé dóile, bouwore sob somoi talac goijjé dóile, Allah Rosule formaiyé, "Ó amar adoror ummot, insaf goijjé dóile, ehsán goijjé dóile, kiyamotor maçor mazé toré Allah ehsán goríbo, ehsán goríbo." Yaka ultha ki de? Hoijja zuwa di bouwore fiça hába. Nai, zalemor hátarot uçíbi kiyamotor maçot. Hoijja zuwa diyóre hamil no goríba. Futor bouwore muhábbot goríba. Híba zerfar moton goríba. Keén óibo? Aññí zodi añár futor bouwore zodi muhábbot gorí, rahám gorí, zerfar moton, zetunor mazé lage hábai, añáttu zerfua, baásottor mazé biyoli, bou ki? Bacca óiye biyoli, hé thaimor mazé búk lage beci. Bát óiye mottor bouwore age de, bouwore age de, bouwore hoó ze tottú búk laibo, añálla bou no táki, zetunot lage etunot hais, añár nati dud háibo tui biyoli. Aññí hé thaimot endilla accílam, hén goiyóre bouwore hába, bouwore thaimor uore buwá goré no rakís. 10ta baze 11ta foijjonto buwá goré no rakís. Zodi raikkós dóile, Hé thaimor mazé raikkódde óile gunágar óibi, bouwore talac gor, bouwore deccí lagai de. Hé thaimor mazé búl lage. Zodi ehsán goijjódde óile, ek lomboror mazé Allah razi óibo, suwab fabi. Dui lomboror mazé tor zerfua ar mikká biya diyódde ibare, ibare horiye ador goribo. Subhanallah bolon. Añí zodi ar zonor zerfuare zerfua mone gorí, tor zerfuare hori ubaye ki mone goribo? Zerfua mone goribo. Yián mone rakíba. Añí ar zonor fuare garit foredde héntu basai, fanit foredde héntu tuli loi, añár fuare Allah ar zonor áta ki goribo? Ehsán goribo. Subhanallah bolon. Ó maa boinain, aijja óite hétolla añár maar gán hoiyé de, añár maa honódin en no hoó de fiça de, en no hoó de yián gor. Maa boóut ocúk, gonnolá reçi táikke amma gorí diyé. Eddur. Añár maálla bazar nizaile age fusárlo, bouwore diyon né, nasta nizaile eddur fusárlo, bouwore diyon né, dhaári fún gore. Gán honó beci dure no, dinot hísabe niyoli nuaiyé. Fún gore, ózi toré diye né? Amma ki diya honi fari? Héen goille amma nize tin borat gorí dui borat di feça. Hétolla añár maa zodi onno mikkáttun amol betali ói, añár duara ki faibo? Acá gorí jonnot lotte lotte dekír. Alhamdulillah. Hé hísabe ó maa boinain ól, foroz ziyán, bout zonor maa baf nai. Ki nai? Maa baf nai, mori giyói. Hítarattú dur, hítarare no zalaiba. Durus kurar hotá no hoiba. Tulana no mariba. Tac no mariba. Monot hoctho fai sokor faní forile tor guná beggín, tor suwab beggín Allah delete gorí dibo. Allar amolnamar mazé uçí zaibo guná. Forozzor fuaindóre monot hoctho no diba. Tac no mariba. Bou, báiyor borot giyé, bou se za diyé ta, zehétu maa baf nai. Tuáñra zaráttu zamai as, zamai yó hoóir, zaráttu hoór gorí nai, tulana no mariba. Durus kura kini nize háiba. Etim hísabe muhábbot goríba. Zarár bouwaindóttun biyani biyai nai, ó zaráttu hoóri tuáñrare hoóidde futor bouwor maare hoóidde, hélla zodi hoór gorí nai, maiyafua íbar maa baf nai, tuáñra íbare maa bafor dóil gorí ador goríba. Zeélla bafe saité aitó, thaime thaime thiañ di zaitó, maa saité aitó, fiça loi, nasta loi, tuáñra talac goríba. Kiyamotor maçot faiba. Tuáñr zerfua ar zone talac goríbo. Buzí faijjó to, incállah? Hás gorí ek, dui lomboror mazé zará bouwain asó, tuáñrare hoóidde, tuáñra yó horire muhábbot goríba, híba añár maa. Fuar maa yó, añár maa yó. Hélla mone goríba. Kiyá? Añára ainné de taró zerfuain ekzonó nai, beggín biya di félaiye. Así de añí taró eçé. Zerfuain asé né? Zerfuain foror átot giyói. Zerfua óilde añí. Hé hísabe horire muhábbot goríba, hoórore muhábbot goríba. Ek lombor zamair mon faiba, dui lombor hoór horir dua faiba, tin lombor Allare faiba. Subhanallah bole. Hoór horire muhábbot goríba, hoctho no diba. Uggúa horiye hotagán hoódi, horiye bouwor ki dheli der? Bouwe horir fit dheli der. Bouwe kitabor góthona no, añí uggúa ar uggúa ustadottú fúnni de. Kintu kitabot no fai, uggúa ustadottú fúnni añí, boro alem. Híbaye hoódde boyanot, bouwe hare fit dheli der de? Horire fit dheli der de bóle, át no za, át hafe, át hafe. Barbar bóle, theng zaito sa. Horiye hoódde, "Ozi, e ki dholi dese na?" "Ó dhomma, añí át zaile hafito sa, no za, theng za." Hoódde, "Ozi, thenge dholi de." Horiye ki hoiye? Thenge dholi de. Thenge dholi de. Ha, dhomma, biyadofi no óibo né? No óibo, no óibo, añí héilla accílam. Ó dhomma, no buzilam. Tuñí keén accíla? Añí héndilla goijjí añár horire. Añí yó tor dóil bou accílam, tor hóore añáre annil de hoiccá dai de añár hori accíl. Añár horittú fiçor mazé fesara fuththíl. Añár horittú honó karone zettót mazé gorom fanir gaa dúwai dir, áte no dholi cók laiggíl. Ki laiggíl? Áte cók ai, áte dholi no di añár hori añdá. Añár hori sóke hon di híta, hé hísabe áte dholer né, thenge dholer onno fa. Añár horire thenge, thengor fatale ólle dholi di, añár horiye mone goijjé de, áte dholi diye. Añár horire añí theng loi dholi dilam, át loi dholi no di cók aiyóre, añár horire añí insa goijjílam. Hétolla Allah añáre fusár de, tui áte dholi di no faribi, tui añáre thenge dholi de, thenge dholi de. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah añáre fusár de ózi. Ó maiyafuain, hóri no goríba, hóri no goríba, tuñí eddin hóri óiba. Bura buri ho, halebo. Ebbe no zane de, ikká bura manúic ebbere. Ebbe kessú no hoka, halebo. Are gaga asami no doban, tuáñre basai de. Halebo, hale hóri. Ó bouain, eddin tuáñra hóri óiba, muhábbot goríba. Hétolla. Aññí yó zana fokke, honíkkare, hono aññí tarif gorídde no. Allar kosóm, añár samne Kuran asé, sakki gorí hoór. Aññí yó sob somoi ar zonoré monot gorí. Ken monot gorot, añár zuani sob somoi no táibo, añár hamani sob somoi no táibo, añár waz sob somoi no solibo, añár hoyat hodin baiyum biccác nai. Aññí zodi aziya mara zai, aññí de háilla, añár fuaindór nasta homi zaibói, bouwor nasta homi zaibói, aziya añár bouwor ayaci homi zaibói, añár bammar bazar homi zaibói. Hétolla aññí zeddúr fari eddúr ar zone hésan gorí, honnór nozore thiañ beggín goron no nizai. Aññí hono yián hoiddé no, zaá di fari. Bout zon asé, héçe bana añár hók no, héçe 70 zonor hók asé. Asé né nai? Añár góror mazé háijja maijjí uggúa hotá, Arkanor zominor mazé dánor háijja, bini solor háijja, buça solor háijja, nuaccíl, beggín taré táiye dé né. Itarar ki háijja beno de balla. Kessú no hoó bazi. Háijja nuaccíl, óre dutala gór tole, bini solor háijja, Arkanot accíl dé alhamdulillah beggínottún. Yar fore buça solor háijja, ator solor háijja, beggín accíl, dánor háijja, biddánor háijja, héntu beggín taró táiye dé né. Ailla mozure háiye, fajjaye háiye, fosímin fosún gullarin, fukkulor ikkattú háiye, fukkulorin fosún gullai háiye. Na, busi dongor manúic egula aiccé, tara háiye. Mondur manúic busi dong giyé, tara háiye. Kiyá? Héçe hodocór manúic na, sada goríbolla alem giyé héntu diyé. Hé hísabe ekzonor háijja 1000 zonor rizuk asé. Yá, yá, aññí hamar, añár hamani beggín añár zodi mone gorí, Allar hañsé juab diya foribó. Héçe 70 zonor hók asé. Etim sóoror hók asé. Ar zonor hók asé. Aññí nize añár maa baforé hábar goru gusto. Ar uggúa maa, ar uggúa asé dé ibá goru gusto kinibar kina thiañ nai, dháke dekír. Bura buri, fuain asé dé duk gorí há, goru gusto kinibar thiañ zurai no fare. Tar hók nai, nai, hé hísabe inore kodor gor. Añár bouwore zendilla fuaindóre, héndilla tarár hók asé, asé né nai? Añár fuaindóre nasta dir dami, dingur botol dilam, tin zonor tinnúa, sair zonor sairgúa, 120 thiañ, bout zon asé dine dinbor hamade 100 thiañ, 200 thiañ, hítare 300 thiañ, híte 150 thiañ nasta di faribó né? Aññí hamai di farir, hétolla aññí zeddúr fari insaf gorí, ar zonor fuaindóre yó talac gorí, onorar añár tarif gorídde no, onorare hoódde, zará thiañ hamo, hamani asé, beggín onorar fokothot bouwore no, hariyé diba. Dháke gorif asé dé, taráre diba. Foté gaçe zar zar hók asé, sual goille diba. Zoma no raiba. Ki no raiba? Zeddúr raká fore eddúr rakíba. Fariba to incállah. Kiyamotor maçor mazé honnán beci bari óibo? Ek lombor halot, dui lombor ekram. Dui lombor ekram. Ar zone ekram goijjé, ar zone ki goijjé? Ekram goijjé, manúic gunagar. Híyan zodi ekzone sakki de, ó Rahman doyar bhandar, ó asmanor malik, zominor malik, jahannamor malik, jonnotor malik, ó Allah, aññí gunagar, mod hái de 10 bosór, gaza hái 3 bosór, ó Allah, namaz no fori 11 bosór, 50-60 bosór hayat táilam, 40 bosór guná, 40 bosór guná. Ó Allah, cótom mar de 95 ón guná. Ó Allah, tui añáre hono maf gorí dibi né? Ó banda, tor zibonor guná ól delete. Subhanallah bolen. Beggín maf, faghfirallah. Ó Allah, ki sai maf gorí diyos. Eto bosór nica gaza, eto bosór benomazi, ruza no rakí. Ó holizar banda amar, honnán sai gorí dite hoi faron né? Tui ekdin ekzonore goru gusso loiyós de, héntu ar uggúa goribore adá kezi dili. Ekdin ekzone bifodot baijjé, añár mobail loi zoma rak, añár notun loi zoma rak, añár esistan zoma rak, 3000 tiañ de fuattú ucuk, zoma rak no foribó, zeéñtte faro zeéñtte dis, héngori accíl de héntu dili duwa, yián añáttu beci gom lage, yián uzu sai zibonor guná maf, tui jonnoti. Alhamdulillah bole. Fariyum to incállah. No fariba? Hé hísabe, tóile farile, Kanada asé, Malaysia fua asé, Australia fua asé, honó decót asé, tiañ der, añár dhakóttu uggúa biyarim na. Eçé Inisiyar hospitalot gán der, private dhaktor dhaháiye, dhaktore hoiyé de cancer. Injection gora foribó etowa, medikalot niza foribó sidha. Hodún laibo, lakor hom no. Sinta dórer, ham fúlone kissú nai. Beggúne zuhar goijjé 10,000, aró 90,000 faibo hoçé. Raitta óile kiskisa, raitta óile kiskisa. Sinta gorér, bou hañder, fuain hañder. Bafottú ocúk biyaram. Ki goríbo? Fuaine bidec nai. Ó bái, añár dháke eilla biyarim asé de óile, añí zomidar, añáttun tiañ asé zedún nai, beci nai, kintu bidec fua asé. Bidecor mazé honó zon asé, noóile añáttun eçé hamani asé. Héilla asé de óile fuare fun gor. Fuare ki gor? Ó fut, ó fut, ekkán ham gor. Ó fut, e bosór añí kurbani no goijjum, baza nai. Kurbani mone hoilé tiañ no dis. Ó fut, ki goittám? Ó fut, amar saya. Zaiyóre fuare uggúa kol de. Da Hafiz kemra di. Ó fut, ibá uggúa falana farar. Ze farar óibo uggúa ibá musolman, añár dháke asé. Ó fut, raitta óile guzore de, fuaine guzore, bafe guzore. Aijja 6 macor hoctó far. E hospitalor tiañ loi Inisiyaror. Aimur hospitalor ocúd loi gai no der. Medikalot niza forer. Private dhaktor dahá forer, ella tiañ lager, ó fut. E biyarim ibá zodi mori za, fuain etim óibo. Tui añáre baf dhaki faros de no fut. Zodi farile ekkán ham gor, tui hoggúa tiañ de. E manúiccúalla Allar fokóttu faibi ó fut, bifodottú basaibo. Oba, hétunor mazé hoó de oba ekkán ham gor, manúiccúar ekkán bidiyo de, diye bidiyo. Doriyóre, hítara hamottú aiccé, hamottú ek rumor mazé hozzon asé. Daháiye, diye bidiyo kol, bafore, baf abar giyé. Daháiye, ítara fañs só zon ek rumot, éilla no táke de bidecot. Oba, e manúic éilla. Hétunor mazé tara foramorco gorí, ekzone 200, ar ekzone 500. Ze beci Allahwala, dindar hamani asé, te diye 1000. Malaysiar tiañ diye 3000, eçiyar 90,000. Hétunor mazé tiañ di baade hoó de, halamma, añár baf malla ekká dua goijjó. Zara zara diye tara hoó de, añár maa baf mori giyé dua goijjó, baf asé dua goijjó. Añára bidecot así bifodolla dua goijjó. Añára zominolla dua goijjó. E tiañ gún loi sikitsa goró, imma zodi lage abar fun diyo. Ó holizar kolimawala bái, tui zodi nica háiyos, gaza háiyos, zena goijjos, zoto gunagar, e hamman zodi fuare hoi, sasare hoi, horikkare hoi, hélla uggúa rugire zodi sikitsa goijjos de óile, kiyamotor maçor mazé yián za jonnot faibi, jonnot faibi, jonnot faibi. Subhanallah bolo. Fariba to incállah? Naki bana incállah hoi zaiba goi de? Ar naki biyarim nai? Nai? Añí beci tiañ zoma gori faitam. Añí óile bordac gori no fari de. Bout zone hoó, fottín tiañ hama. Alhamdulillah. Hamaileyó, kintu añár baf asó ziya, aijjó asé, gotá ailla añár fore wazot accíl. Aijja aibolla redi óil. Abbattú thánda laiggé, nuani de hacor de. Gotá ailla ziyanot bout bar aiyé. Bafó aijjó dormoro asé, entu añári bout dure zai faribo. Tobligor táke sob somoi. Maiyó asé dormoro. Amma morisó bari fare, ehóno beggín gori fare. Boyos beci no óiyo. Hé hísabe maa bafó asé, beggín asé. Karon Kuranor mazé hoiyé Allah, Allar Rosule hoiyé, ustade hoiyé, añí zodi ar ekzonor maa bafore ehsan gori, ar ekzonor biyarimmare ehsan gori, Ar uggwár uile ehsán gorí, Allah añár bafore zotodin sai etodin rakíbo. Subhanallah bolo. Añár maaré rakíbo, Allah añáre etim no goríbo. Ar uggwá etimor dinor sinta goille, e bura mare zodi zer issá gorí, e ma mare zodi zer issá gorí, itara etim no óibo, bad baki to Allar faisala. Allah añár maaré yó rakíbo, ma dhaki fari fán, baf dhaki fari fán. E hamman goríba, zarattu ma asé, baf asé, ó forbaci bái, zara bidecot, bidec ola, zara Malaysia, Amerika, Kanada, Australia, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Switzerland, zedún bidecot asó, ó bái, kolima wala bái, kolima wala boin, onoráre añár fokkóttu zanar, onoráre onurot, monot hoctó no aniba. Zodi farile maar hoiya lamba ók, bafor hoiya lamba ók, bifodottún basibálla, Arkanor zomin faibálla, jonnot faibálla zodi so, ar uggwáre ekram goríba, biyarimmare ceba goríba, tuwai tuwaiyóre sodka goríba, zare zeddúr gorá fore, nizor thiañ beci zoma no rakíba, hare diba. Hélla rugi sai zai sikissá goríba, hé ma, hítar ma uwá baiccé dóile fuainde ma failo. Baffa biyaram gorí sikissá gorí baiccé dóile fuainde baf failo. Tarar monnan kúci, Allah yó kúci. Ó bonda, yiánor borkote, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, sodkar zoriya zomin asmanor gozobottú basé, hoyatore lamba goré. Subhanallah, Rosulor hadis. Hé hísabe, ó bazi ól, osubida nai, 100 tiañ asé, 50 tiañ diba. Allah no homaibo, ar dhakuttu Allah dibo. Tor kiyá hoóde uzur no diyum? Añí ezonore hoódde, bái, busi dom beci mari félar, zorai der. Ó bazi, lac aiyér, ek boska bole sóil, añára Bormar 7 lak tiañ beser. Ó bazi, Mondur mazé uaicca manúic, 1 kezi sóil bole 3 din baade faiyé de. 10,000 tiañ bole sóil, ó bái, tottú asé, añára kessú tiañ tulí, tottú Bangala 10,000 goi tiañ de. Tattú tiañ asé de deikké lóggo manúic. Onorá báine hoiyum. Hoóde tuáñra dogói, tuáñrattú gán lagdé ni, tará hon óiye de tai to, hattú gán lagdé ni. Tará hon óiye de Mogor hudai uttó, hoiyé engori juab diyé. Bái, hattú biça eri aite mone hoó, no mato ká, onorá kúci aiccó de. Arkanor zomin kúci eri di aiccó de. Kujja kúci eri diyó. Dánor fara, tottar gór, mucór maijja, gorur ura, sólor arai, dánor bilor dán, dán bol loiye, zaga zomin, fura gór, fura sommot, kúci eri diyó de. No mato ká. Gas gusal eri diyó de. Honikka kúci no óiye, tará ye hélla gorí táile tái fariyum falla. Bifodot fori giyói, za bok goi, manúic uggwá fani lainne, duferot de uçér, e tuli losé na, hítar lain tohon óiye, hasur no zane de eçe, morok, hélla ne? Onorá baadi kessú no hoó, añí munajat gorí diyum. Óine, tuáñrar hotá hunile sai. Hañsuri no fare de íte laimme ká íte morok. Hélla ne? Íte bule laimme eri dufi zargói. Basonnan foros. Subhanallah bolen. Yián Islam. Basonnan. Uçí baade mone hoó tará ítar kela tokole bidare. Tuli baade mone hoó 11 zone baijjó. Allah nibine hoi. Age tuli lo. Age tuli lo. Yián Islam. Morot, hañsuri no zara laimme ká. Hélla no. Héndilla no. Zetúnor mazé dhak marer, añárar gór duar fura diye, hombol nai, gór nai. 4 lak tiañ solor bosta hái no farir, dudor fua uaicca mori zar. Sinar mazé dud nai. Ó Ruáingga bái, zará Bangladecót giyó goi, tuáñra añárar bái no né, boin no né, añárare kessú di feço. Bidhiyo ar asé, oicce gai. Sai, edde Allar asté basi no faijjum. Za fari, tá sinta goijjó, hozzon loi share goijjí, zin sóiyi, zará gore, hélla manúic loi, hélla udum foriso nai, onorattú nai, bon nai, bái eggúa bifodot boijjé de bóle en hoi, hás manúicoré tui 500 de, 1000 de, hélla hoi fare de nai, hélla aiyó, alhamdulillah, 72,000 uiththé, hozar? 72,000 uiththé, kintu bidecóttu yó bout bái héntu hoi diyé, héntu diyé 30,000, 42,000 héntu. Uçí baade hísab goillám, 17,300 tiañr ocúd loilam héntu. Zin zin lage, ítara ekkán hotá hoiyé de, beci biyaram loi, gaa lamedde, 6-7 dine lobe zan, Flazin lobar uggúa. Góttu thíkka asé? Nái. Parasitamol kat? 12,000 tiañ di ekkán loi bóle zone. Héçe yó sóu asé de. Hozar tiañ héçe ar no fadde. Uggúa parasitamol loiyé de bóle. Uggúa parasitamol Mogóttu, Mokfarattú zaloiyé de, tinnúa kala gas kuri diyóre. Tinnúa kala gas kuriyóre, hítar di feçe uggúa parasitamol loi. Etihas ín hoçé foóñiccé? Báffi ki ki lager, foramorco loi zentú luwa foré. Asé, asé, aijjó uggúa mongú asé. Tohón foramorco gorí baade, héddur, zeddúr gorá foré, zar maiddóme gorá foré, héçe bútore foóñiccé, alhamdulillah, zeén diye amanotdar manúic, diye de íba moloi sáb no. Zará tór diye íba ki no, sáf sáf manúic, meçi haçe de éilla uggúa manúic. Bái, ei hísabe tuáñra eén no buzíba. Hóde ite nicá gaza hái ite ba, ite héilla no hoibá. Bal ham goré, meçi haçe, volunteer ham goré, gorib manúic. Kintu duk gorí há, 10 lak tiañ dilé yó 10 bosór baade dibo. Amanotdar asé né nái? Cúnar 10 tikol zoma dilé yó zeilla de héilla dibo. Asé né nái? Asé awamor bútore yó. Añí di nize. Ar tiañ no, dháa uggúar manúic, eçé Bangladecór zettór mazé 17 salot aiccé, añáre raabare diye morkozottún. Dháattú hodún meheman, huzur, unar sáte zaito óibo. Koi? Tá ওদিকে যে আপনাদের চিনেন, ওদিকে যাবেন। ক্যাম্পে যাদের দরকার তাদেরকে দিবেন। Tarár tiañ 17 lak, ho tiañ? 17 lak tiañ bajet. Toi tará sózon, huzur, de, আপনারা আবার যাবেন। যাবো কই? যেদিকে যান, আপনি যেদিকে যেতে বলেন সেদিকে দিমু। আপনি যদি বলেন হিন্দুরে মুসলমান, উনারে দিমু। One zibáre dahái do, añára onore biccác gorí, onore abar. One kiyamotor maçe tuñí zuwab diba. Ki hoó lage bisottú? Diyum. Tuñí zodi sóiyi maincóre zodi asé de maincóre etim hoó de, óde dahái diyum. Añí ki diyum, kintu kiyamotor maçe tuñí zuwab diba. Tuñí zuwab diba. Héen goiyóre, hé duniyar mazé dite dite 2 din diye, tiañ 6 lak basi asé. Zeçé zeçé diya foré, Zamtuli óite ikká ki uikká no zai. Kiyá no zai de, ikkár maa baf, ekena gucthí asé de tola beinsaf óibo. Ki óibo? Faijja zeçé héçe no zai. Kiyá? Muk sai sok sai ham óibo, berai dóribo, no zai ikká. Zeçé zeçé diya foré, héçe di baade 6 lak 30 házar tiañ asé, ekzonor maa mara giyé. Ekzonor maa mara giyé. Hétunor zaga forer already. Hétunor mazé magoribor thikot tháraiyé, rowana, tiañ no niza. Huzur, আপনি এটা রাখেন। ভাই, আমি কিভাবে রাখবো? আমার ঘর ভাঙাচোরা, বেড়ার ঘর, সলস্তানের ঘর। হুজুর, যেটা হোক, চুর ডাকাতে সন্তানাদি নিয়ে যায়, এটা মাফ করে দিমু, রাখেন। Amnare biccác gorí diyé, añáttu sinta dóijje, atikká zodi bouwe sairgán thani no féla. Asé né nái? Moloir bouwe beggín abar buzurg no. Háli abar tuáñre tuilló di tará yián haçi diyo. Ar bouwe furi hombol no faibo. Bái, ki hoiye, moloir bouwe baga mate bezal gore. Buijjó né? Añí de ar bouwe zodi atikká héntu no féla, amanotor jinis añí górot no rakí, añí tiañgún niza di duk gore 100 olare. Ki olare? Bengari sola. Dheli ham gore, 300 tiañ hama. Héilla uggúa bengari ola uggúa bal manúic, tobolikor cómot aiccíl. Fas kamor mehénnot gore, kintu háttú zana asé manúic, bala manúic. Duk gorí hama, duk zedin gorí no fare, edin cák diya há fore. Házinna bazar aní, héilla uggúa Allar bondare tiañgún niza di. Hare di de? Moloi sábor átot no di, buzurgor átot no di, uggúa bal manúic, híba age gaza háito. Toboligor cómot diye 5 bosór de, héilla uggúa bal manúic, zibá duk gorí bengari sola, ar zonor gour mozur gore, maze maze meçi haçe. Dargua haçi há, héilla maincóre zoma diya, zeilla di huzur, añí de rakiyum huzur, añí gorib manúic, honókkan Allar fáisala, añí biccác gorí diyí amanot, ar zonor tiañ. Zeilla di héndilla ítara aiccé de 21 din baade, hodin baade? 21 din baade aiccé bar, aiyóre dhairek Koksbazar lami baade fún der sokal 6thaye, huzur koi? Héen koi ebar tarare risib goijjí theka, añár górot no nizai, híbar górot giyí, huzur, আপনার বাসা না? রাখি নাই। কেন, সমস্যা আছে? কই? আসেন। Ekzonor héçe giyí, bái, Soidul Islam bái, hoçé? Hóde huzur, añí gari loi bari, bái, ekkena dorkar, meheman aiccé, tuáñre dilam dua, ehón aigiyí, duñri gari só aiccé, bengari só game sume, bengari ki añça de? Maincór mal añça diribo duane duane. Hétun tai bái kissá hoiddé no, onorare ekkán buzáidde, añárar bútore zamela honnán yián deháidde. Añárar Rohingya báiyaindir bútore aijja hoddúr. Héddurot aái baade bái óiye ki diye? Tiañgún góttun niyala diye. Aní saidde tiañ héçe biza. Tiañ ki? Biza. Bái saidde thiañ takot bazi giyói, thiañgún loi. Bái biza keno? Hoóde zor foijjé de, ítar górot ki fore de? Telfal zaba di baade, gura gór guribar kiná. Héddur thiañ nái, bái telfal, huzur zoma gorí no fari de, sairgán telfal kinibólla. Hén uggúa maincór áte zoma di 6,30,000 Bangla thiañ. Yar ho bosór, 8 bosór age, 17 salot manúic aiccé de e bosór, añáre 2-3 mac ói. Hétunor mazé thiañ, hé thiañ hín, hétunot besara. Hoóde hoçé zila, fólana zagat, héçe zore bizi giyói de, gola aijjé de bóle. Zor fori ki ói giyé de? Bizi giyói, zor tonka no goró, bái amanot zeilla, zeilla táki giyói, añí honi fari bijjé de. Añí honi fari bijjé de, toi bodoli keno goró, huzur ókkole hoiyé de amanot. Añí huzurottú fúinni de, amanotor zinis dóri no fare, lari no fare, goni no fare. Hoóde huzur yiánore dhorai, ittaqullah. Allah Kuranot hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó imandar, añáre dhora. Hare dhora? Añáre dhora, yiánore dhorai. قال إني أخاف الله. Allaré dhorai huzur, thiañ no goni, bizi giyé de honi fari no dóri. Huzur zeilla di, eilla di de Allaré dhorai, hare dhorai? Toi bouwe keén goijjé, huzur Allar gosom gorí hoódde, bouwe no zane, no zane. Góror bútore gura gór, durumola gór, bouwore no zane fán gorí salot cére thiañ felaijjé de. Subhanallah. Atikka bouwe atikka thiañ dóribo buli. Hare hoó amanotdar? Lasottún ítara kessú hadiya diye íbare. Górgan hon gorí diye. Zikká bogói. Yián buzaitam sar. Zara thiañ loi dito aiccé, tara nizor thiañttún gari hóros dito. Nizor fokétottún nasta háito, bát háito. Ó lagor buñda suñda nentú no dito. Bái, এখান থেকে টাকা নেন নাকি, পকেট থেকে নিছেন কেন? Tarattú thiañ fúrai giyói, bikace thiañ loi, dahaiya hín, hoçé giyói, bikace 5,000 thiañ loi giyói zabar cót, bikace góttu thiañ loi, gari bára loi, entú thiañ no lo, beggín Ruáingaré diye, ভাই, এখান থেকে রাখেন, বিকাশে নেন না কেন? Huzur gari bára nai, এখান থেকে নে, না হুজুর, এটা রোহিঙ্গার টাকা। সুবহানাল্লাহ বলেন। এটা রোহিঙ্গার জন্য দিছে, এটা আমাদের টাকা না, এটা সৎ মানুষের টাকা, মালদার থেকে উঠেছি। Gorib tuáñgor beggíne jumar mosjidor mazé tulli 17 lak thiañ. Beggíne faijja bout maincór thiañ, eçé házar maincór thiañ, beçiyaindor thiañ, beçaindor thiañ, huzur, nottul besar, hamful besar thiañ. Añárar dhahar mazé eéner maiyafuainde kessú nai, nottulla di félaiye. Zerfor hamful kúli diye, burahá kúli besi félaiye, bengari bece, marketor duan besi félaiye. Ruáingalla. Hé thiañ, huzur, añáráre diyé de Ruáingare dibálla, e thiañttú zodi nasta hái, añára bát hái, gari bára di Allar hañsé juab diya foribó, añárar thiañ añára hóros gorí, Ruáingar thiañ Ruáingar. Subhan. Ó Ruáinga bái, gurufor komandari gorí, zimmadari gorí, aró zone thiañ hái félai, hái félai. Kiyamotor maçor mazé todde muzahát óiyum, zalemor adalot uça foribó. Mone rakíba, zimmadar mone gorí de, komandar mone gorí de, imam sáb mone gorí de, tobligor murubbi mone gorí de, bála manúic buli hoi de. Añáre bála mone gorí de, añí zodi hé thiañttún zodi ki gorí, amanotor hiyanot gorí dóile, hiyanot gorí dóile, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar zobot gorí hoór. Añí zodi 35 zodi tockilot Arkanor mazé cómo di dóile tockilot dile, Allah añáre mujahidor listot no tulibo, no tulibo. Añí cóhid ói no faijjum. Foror hók hoçé asé dóile. Mone rakíba mafsá. Añí honó guruf nam dóri no hoi, zibá ók, ze guruf ók. Foror hók hái dile. Komandar hare hoó, zimmadar hare hoó, komandar hare hoó, sinón né? Hoó de huzur hare hoó, لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله عنه. Allar Rosul ói giyói, hare hoiyé de? Añár fore zodi nobi banaibar Allah tákito, añí to nobir doroja. أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Añí céc nobi, añár fore nobi no aibó, no aibó. Zodi nobi banaibar táito aito, Allah añár adoror sáhaba Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Hé Umor, hé Umor, ze Umor kafer accíl age, fore zaiyóre iman aní baade Allah héddur imanor kemotari. En Umor, ze Umore fura duniyai añáre ek dogore kemota solai bóle. Saudi Arob, Mokkar president, Modinar president, Jordanor president, Bahrainor president, Yomonor president, Omanor president, Dubair president, New Zealandor president, Switzerlandor president, Iranor president, Afganor president, fura duniyai agagura Turuskor president, házara fura duniyar ek dogore kemota solai de uggwá Umor. Hé Umor, ekkán gótona hoil. Ó bazi ól, hé Umoror górot thiañ hodún accíl? Ze Umor sailé cúnar falongot gúnzai faittó, fottí din ruz biriyani hái faittó. Hé Umor, Idor dui ek din age, hodin age? Idor dui ek din age, Hozorot Umorore bouwe hoódde, Id aiyér dóre, fuain furan hoór, fuain dóri furan hoór, iín loi keéngori Idot zaibo? Añár góror mazé raza aibó, razar górot ki aibó? Raza. Óite fare mulkor Rumottú aibó, Yomonottú, Umanottú, boro boro montiri ól aibó. Kiyá one president? Presidentor góror mazé cóño manúic aibó né dhoóñr manúic aibó? Dhoóñr manúic. Tar fuaindor hoórgún zodi fáça cúça de, hé, sommanor hóti óibo. Ó Khalifatul Muslimin Umor, ó president, Modinar raza, Mokkar raza, Jordan Bahrainor raza, bouwe hoódde Umorore, ekkán ham goró, fuainnúnore zure zure hoódde Idolla, e furan hoór iín loi Idot keéngori beraibo? Manúic zodi añár górot meheman aile corom no dibo né? Tui corom no faiba né? Hedunor mazé bouwore sokor faní felai, ó holizar bibi ammar, tor hañsé kissú thiañ asé né? Nai. Añí Umor raza thík asé, añí Umor president thík asé, añí Umorottú eddúr thiañ zoma nai, zoma nai. Añár futore, fuainnore Idor din hoór dibolla, noya hoór dibolla. Añáre Allah raza banaiyé, president banaiyé, muhábbot lage. Rosulottú kúci lagil, Abu Bokkorottú kúci lagil. Añí raza óiye Allah muhábbot goijjé, thík asé. Ó adoror bibi amar, añí Umor president, añí Umor Mokka Modinar raza, Turuskor raza, Yomonor Umanor raza, Jordanor raza, añí Dubair raza, hoór decor raza. Ó bibi amar, adoror bibi istiri, añí Allaré sakkí gorí hoóidde, Idor din añár fuainnore hoór dibolla eddúr thiañ zoma nai. Ó Rohingya bái, zara asó hen mazi, sen mazi, zara asó camp leader, commander, zara gurupor commander, zimmadar, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Añí onorar ducmon no, onorar théngot dóri maf sai. Hozorot Umoror gótonagan fúno. Hédunor mazé bibire hañdi hañdi juab de, bibi amar, añí fuaindore Idor din hoór dibolla eddúr thiañ zoma nai. Tóile ki goittám? Idor din do meheman aibó, one ezzon raza, ek decor no, hoór decor raza, Khalifatul Muslimin. Añár góror mazé montirir fua aibó, montiri aibó, oinno decor, oinno decor wazir nazir aibó. Añár góror mazé dami manúic aibó, añár fuainnú zodi fáça hoór loi Idor din, mehemanor muúntu za, zodi fusár lo tuáñr fuain hó, zodi fuain zodi onor muúntu za, Idor din zodi muúntu aiyé dóile, añár fuaindor fáça cúça hoór, furan hoór, fáça zubba zodi deké dóile, fáça zuta, fáça fen, onottú corom no laibo né, no laibo né? Añáttu corom no laibo né? Fuaindottu sokor faní no zaibo né? Ó Khalifatul Muslimin Umor, ó añár adoror zamai, ó Khalifatul Muslimin Umor, ó Mokka Modinar president, onore tóile añí bibi hísabe foramorco di, ó bibi de, ki gorítam? Kintu halali dibi, Allattú basiban. Hóde bái, ziba Baitul Malor zimmadar, háiddo montiri, híbar hañsé ceçi lego. Razaye lamar uore hañsé ceçi leger. Háddor montirir hañsé siçí lekér, "Ó Abu Ubaida ibne Jarrah roziyallahu anhu, Rosulor adoror sáhaba, tuáñr hañsé Baitul Maidulor menajar, tuñí zimmadar, tuñí beggúnor focáconor beton do, fulicor beton do, tuáñttú añáttu yó beton lowa foré." Raza ek jinis, zimmadari ek jinis, armi fulicor beton de uggúa ki asé? Montiri ki asé? Ódode zimmadar asé. Hér bútore tiyar zimmadar accíl de Hozorote Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu. Ó Abu Ubaida, añí Kholifatul Muslimine hoóidde, añí raza Umore hoóidde, one ekkán ham goró na. Hoçé lekédde? Hoçé? Siçít. Ó, añí, assalamu alaikum. Ó Abu Ubaida, Baitul Malor zimmadar, onor zimma óilde betonor zimma. Añí Umoror beton one do. Zedún president, zedún montiri asé, one beton do. Háta holom onor átot. Onore ekkán añí request gorír, añí Kholifatul Muslimin Umor. Ó Abu Ubaida, onor hañsé siçí lekídde, añáre zodi farot dóile, añár fuaindor idot dibolla hoór nái. Edún thiañ añáttu zoma nái, añár fuaindore idot dir hoór ditam. Uggúa uggúa zubba kini ditam, fen kini ditam. Añáre one kessú thiañ do, diba de háñsa. Agami macor beton, ki lekí diya? Agami macor, aiyédde macor, añí raza hísabe añí beton fai, za fai. Añáre macor beton tole felai. Agami aiyédde macor betottún añáre oggirim do, age do. Samne macor beton no loiyum. Buzí faijjó niya? Añí bout imam sábe noóile bifodot foille. Oggirim. Ar age agami macor beton nun añáre do. Bangla ummate lekí aijjó. Iín loi añí añár fuainnún 2-3 din baade Id aibo. Fuainnúnore hoór ditam. Siçí hare di feçáiye? Fulicor dón di feçáiye har hañsé? Háiddo montirir hañsé. Di feçáiye menajar, Baitul Malor zimmadar, siçí foijjé. Abu Ubaidar hañsé siçí foijjé. Siçí baade eçagottún siçí fori sai, "Assalamu alaikum, Rosulor sáhaba Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu, añí Kholifatul Muslimin, añáre agami macor thiañ do, samne macor thiañ no loiyum, añár fuaindor idor hoór ditam, añáttun thiañ zoma nái." Etún ammáde siçír eçagottú lekér. Siçír eçagottú lekíyore thiañ no de, no de. Siçí eçariyore ze fulicor hañsé ziba di feçáiye, sáhaba Rosulor roziyallahu anhu, sáhaba iba aiyóre siçí yián Umorore diyo, Kholifatul Muslimin Umor, thiañ no de. Ki hoiye, eçé hoiye, one foro. Eçagottún leikké, ultha eçagottún fori zadde, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, Kholifatul Muslimin Umor." Mokka Modinar president, Afgan Iranor president, Turuskor president, Yomanor Umanor president, Jordanor president, fura duniyar president, ek decor no, házar decor president. Ó Rosulor adoror sáhaba Umor, ó Umor, añí onottú ek lomboror maf sai, añí Abu Ubaida onor cóñço bái. Añí montiri thík asé, kintu añár amanot, zimmadari kiyamotor maçe juab diya foribo. Hé hísabe añí onor hañsé tinnán sual gorí, e tinnánor zodi juab di faro dóile, añí onor agami macor thiañ di feçair. Ki hoiye? Oggirim thiañ dir, héçe lombor. Onottú juab do, one arekkán siçír mazé juab do. Ki diba? Ek lomboror mazé one lekí diba de, añí samne ek mac ziyata tákiyum, basiyum. Subhanallah. One Umor, ek mac foijjonto basi táiba, no moriba, yián lekí do. Ó Rohingya bái, ó Ó holizar adoror, hoillar buru holizar adoror bái. Añí Allaré sakkí gorí hoóir, añí onorar ducmon no, ducmon no. Añí manúcor, honó alemor, honó awam báiyor, mastoror, gurubor. Añár mone saáde fottí báiyain loi, fottí dolor báiyain loi. Añár dile saáde, añí Allar kosomer Kuran, añí dojjí diba Kuranor mazé át di hoóir. Añí Kuran sakkí, eçé bekkín sakkí. Añár dile saáde, zedún ARSOr báiyain así, zedún ARSAr báiyain así, ARSAr báiyain, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, yaror báiyain, ar zedún guruf asé, átiyar dóijje fottí báiyain, bekkínore fuañre loi ek dol gorí, zeilla niki sáhaba keram Mokka hári loi Modinattún añí ekzon komandar óisu. Añí yó mone saáde eddún komandar ói, fottí dole buk bazai, Arkanot zai, Mok bagilloi jihad gorí, maa boinainore zalime zulum gorer, añárar gura gura boinainore raitta óile gaur uçe. Báiyainore zorai dóre tarare basaibólla, beimanor gulami ar no goríbolla, azadir batas háibolla. Beggín zaiyóre Arkan loi, añár mone saá Allar kosom gorí hoóir. Ei yián mone gorí, onoráre hoóidde, zodi Arkan só, zodi Arkanor azadir batas háito só, telfalor tolottún óito só, Bormaiya bacá yiánottú basito só, nizor dec ar Arkan hoibolla, Islami hókumot só, zodi Mokkar moton, Afganor moton dec só, ó bái, ek nombor, forore zulum gora bad do, ar zonor hók, iín ar iín ar zonor, yián zotodin buzi no faros, etodin sóiyi komandar boni no faribi. Buzíbolla toufik douk, Allahumma amin. Abbar bolo, Allahumma amin. Híkka no zai. Ó Khalifatul Muslimin Umar, Abu Ubaida ki leikké? Cérir mazé ek lombor mazé one juab do, añí tiañ di beçair. Agami macor beton. Ek lombor mazé one ek mac basi bade yián. Samne macottún do basi bade yián. Nombor 2, agami mac foijjonto samne mac onore zonogone raza hísabe manibo de yián. Ki hoiya? 2 nombor, onore zonogone siyaror mazé rakíbo de yián. One Khalifatul Muslimin tái fariba de yián, zonogone rakíbo de yián. Zonogone rakíbo de yián. E dui hotá zodi juab dódde óile, onore añí tiañ di beçair, tiañ di beçair. Céri hoiccé gai. Sai bade ar kessú no hoó. Khalifatul Muslimin céri sai, bouwor hañsé zai. Hañdir. Ó holizar bibi amar, ó adoror bibi amar, théngot dóri maf sai. Tiañ ó, tiañ nai, tiañ nai, tiañ nai. Ar fuaindóre dis ki hoitam? Samne zin yad, ya Id ziyan ayer, yiánor mazé horinle beraito, ar bolo hoddin faribo no faribo. Ó fut, tuáñrar babottú tiañ nai, tiañ nai. Furan holle beraito, noya hoddi bolla tiañ nai, fuaindóre buzai hois. Kiyá? Céri bor. Ar adoror sáhaba, Baitul Malor zimmadar Abu Ubaida ki leikké? Ek lombore leikké de, añí agami mac basiyum de hoó. Dui lombore tái siyaror kemota táibo de. Ó bibi hoó, añí ek mac basibo de yián Rosul uddá hoi no faitto. Añí keéngorí basiyum, basiyum. Dui lombor, añí edde ailla zodi zonogone añáre no sa, añí raza no tákiyum, ar ezzon, añí siyarot ar ezzon. Añí e tiañ bolo añáre, añí keéngorí diyum? Añí zodi mori zai, yián mani Abu Ubaidar hotá óilde, añár thiañ hone fusíbo, añí zodi mori zaigói, oggirim thiañ, tuñí zodi sóori no goró, e thiañ hone fusíbo, tuñí juab do. Ó bibi, tui fuzi faribi né? Hoó de, keéngorí fuziyum? Tuñí mori zailé, tuáñr oggirim maincór thiañ añáttu fuzilé, Baitul Malot Abu Ubaida zodi fuzé, rodiyallahu anhu. Hé hísabe, tóile tui yó tá, fuaindóre ekká buzá, añí Umarottú thiañ nái, fuaindóre ki ditam? Noyot ditam. Ó zimmadar báiyain ól, kamotala báiyain ól, mazi báiyain ól, thékot dóri mas sai, insa gorí hoiyé de no. Ki juab diba kiyamotor maçot? Ki juab diba? Allar kosom, ekká ummika fissai mari no fariba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ikká, ke asami. Edike. Keéngorí juab dibi? Iqra kitabaka kafa binafsikal yawma alaika hasiba. De hisab, ki ki goijjós. Yar fore misá hotá cúru goille matro, al yawma nakhtim. Mohór mari dibo, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Áte hoibo, thénge sakki dibo, goribi ki? Kuranor ayat. Huzur, hoide misá hotá no, no. Kuranor ayat. Alemottú musalla aró alem asé. Kiyamotor maçot ki juab diyo? Zorra zorra hisab loibo Allah. Zorra zorra hisab loibo. Lekin Allah ere CC camera bosaiye. Ki bosaiye? CC camera. Wa inna alaikum lahafizin. Allah hoódde añí CC camera diyí duizon. Goinda diyí duizon, zin tui de no dehós. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Goindaye deker, ferista leker, Allaye deker. Kiyamotor maçot memori dhukai dibo. Sá abar ki goijjós? Ki juab diba? Ó bái, ze bou fuaindóre ar ekzone zulum goríyore hók thiañ hábo, hé fua beçiye sakki dibo tare jahannamot de. Hé fuaye sakki dibo, itare jahannamot de. Bouwe sakki dibo, beçare jahannamot de. Fuainde sakki dibo, babare jahannamot de. Muktodi sakki dibo, imamore jahannamot de. Pabilibe sakki dibo, netare, komandarre, mazire, motuwallire jahannamot de, komandarre de. Hududor óine, Sura Ahzab, 67, 68 nombor ayat. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Añí háiye de no, zamaiye hábaiye de. Añí jahannami óiye de no, zamaiye banaiye de. Añára goijjí de no, abbaye goraiye de. Añára no sini, abbaye hárami hábaiye de. Basi faribó né? Bái, guccó no onora, añí tuáñra beggúnor théngot dóri maf sai. Muhábbot gorí aiccó. Óito fare ahíri boyan ar iyan. Abar abar zonno biccác nai. Óito fare ar moot óibo, óito fare ar kanot óibo. Eddur. Hé hísabe muhábbot gorí hoóir, ba dilor mazé gañthi rakó, incállah, nozor hoiddé nai, Kuran hádis dolil di. Kuran hádis dolil di, لا يدخل الجنة لحم. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, ga uán no zaibo. نبت من السحت. Hozorot Jabir roziyallahu anhu. Allar Rosule formaidde, ó bái, ó amar adoror ummot, لا يدخل الجنة لحم. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, no zaibo, yar mani ga uán no zaibo. Ze ga harami hái loi, ar zonor hók loire zuraiye, ze gustot, ze roktot, ar zonor hók, jonnotot no zaibo, kokone dhukbe na. Allah añárare buzibar toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe ki buzái de? Hozorot Umar Idor din fuaindóre hoór dibar kiná? Thiañ nái. Meheman aiccé Umaror górot, ar uggúa, ar decór uggúa baccá aiccé. Hána háito boiccé, mehemanor fuare nize boiyé no sunnot. Hána háito boiccé, boiccé de eçé, sáda hána, sáda cita. Niroc hána, ruti. Hóde bái, gusso assé nuaibó, nuaibó iín loi. Hóde onora zano né? President, presidentor gusso górot ken bazi, sáda cita hána gusso assé? Nai, eilla hái de. Añí Umar eilla. Ónore ónore Allar Rosule hoiyé dé, "لو كان بعدي نبي لكان عمر." Añár fore nobi aibar táile Umar nobi óibo. Hén hoiyé, dui lombor mazé, "لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze Umar rasta bái zaile, hé rasta báttu cóitan ar rasta bái zaito. Cóitanor dhoraite Umar, en uggwá hók decór raza, ónor góror mazé gusso tusso nái ella hána. Aññí sailé fariyum, sóolor gusso, uñçor gusso, ruz birani, fottí din firizottú niyalai, kintu kiyamotor maçot zodi Modinawala, Mokkawala, Yomonwala, Jordan, fura duniyar ummot zodi sákki de, añára gorib accílam, ruthi loiyóre dhail loi hái, Umore fottí din gusso di háiye. En zodi hoódde óile, aññí asami boniyum, asami boniyum. Hétolla goribor dóil gorí hái de, subhanallah bolen. Ken Umar? Arekkán hoódi, Hozorot Umar Modinar bazarot giyé. Mu bañdá, ki bañdá? Mu bañdá, endilla bañdá ya. Endilla nekab diya. Uñçor bazarot giyé dé, hone hondilla gorér, dalali talali gorér ni saibálla giyé dé. Foóñiccé. Zaiyóre hoódde, ibá hotiya uñth, 300 derham, hom to asé né, hotiya diba. Mu kúille. Abba, one fua ibá. One aiccé dé hoódde, "Ó fut, tui hoóñtte uñth biyari óili?" Abba, ore kessú tiya dile zomai, ammattú kessú loiyí, iín loiyóre 150 derham uñththú loiyí. Leça, faça, saiththána bai uiththé dé uñth, ebbe háñçi no faittó, híbare loi bolaiyí 3 mac. 3-4 mac bolaiyóre besi de abba guná óibo, no óibo? Toi tui 150 tiya di uñth loi, 150 derham di loi, 300 derham. 50,000 tiya di goru 1.5 lak tiya di beci, guná óibo na? No óibo. Loiyé Romzanor age beci kurbainna bolaiyóre, guná óibo né? No óibo. Kiyá? Híyan bebsa, híyan ki? Betal hodún asé, hélla jaiz nái de. Ki hoódde? Hozorot Umar ki goijjé? Fuare hoódde, "Ó fut, tui bolaiyós thík asé, hábaiyós thík asé. Ó fut amar, thík asé. Ó fut, tui leça uñth, faça uñth, 150 derham di loli, 300 derham di bes, halal. Bebsa halal, 4 mac, 3 mac hábaiyóre bolaiyós. Ó fut, halal thík asé, tolla halal no óibo. Kiyá? Tui zedún besibi, tui 150 tiya loi, 150 derham loi góttu nizai, ziín loiyóre uñth loli, hé tiya iín nizai faribi de, lafor tiya zun, aró 150 derham, 100 derham, lafor tiya górot nizai no faribi, no faribi, no nizai, Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis." Kiyá? Halali tiya, héçe ká diya fore, añí bebsa goijjí de, 3-4 mac hosto gorí uñth sorai. Héçe ká diya fore, bebsa halal, Rosule hoiyé, tuñíyo hoiyó, ó fut, bebsa halal, hoçé soraiyós, añáttu dek gorá zaga nái. Ó neta bái, tuáñrare hoiddé. Ó zomidar bái, motuwalli bái, zará zimmadari gorór tuáñra, zará dhoóñr manúic, zará insáf gorór tuáñrare hoiddé, guccá no óiyo. Hé hísabe, ó holizar bái, ó fut, tui de 150 derham di loli, 300 derham di besor, halali baza nái, baza nái. Hoçé beccós? Hoçé soraiyós? Hoçé soraiyós hoó? Héen zotté hoiyé, abba, Modinar zagar mazé soraiyí. Hoçé soraiyí? Modinar cóorar mazé soraiyí. Ó fut, iín to añár zaga no. Añáttu dek gorá zaga nái. Ar ekzonor zagar mazé soraiyóre uñth beccós dé óile, e tiya halal no óibo. Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis. Foror hók. Hontú hábaiyós tui? Ar ekzonor bilot ailot sorai. Ar ekzonor bermi hábai ham no óibo. Bermi hábai ham no óibo. Híbare hoóde Umar. Híbare hoóde Umar. Foror zagar mazé soraiyé dé uñth halal no óibo. Tiya zun loi, lafor tiya nizai no faribi. Kiyá? Ar ekzonor zagat kiyá soraiyós? Añárar bútore asé na bái? Hé hísabe Allah añára fottí ekzonore Hozorot Umar rodiyallahu anhur moton Allah añárare sóiyi insáf goríbolla Allah kobul gorí louk. Allahumma amin. Añí onoráre hás gorí yián Doura bilor elakar, Mongdu Dórabi elakar maincé muhábbot gorí muhássora diyé, kintu beci bák dahá za, bana muhássora dile noóibo, bana mahfil dile noóibo, moloi manúicoré dawot dile noóibo, bana hána hábaile noóibo, hána goillé noóibo, goijjé de hossá gorér, laf ki? Laf óilde, muhássorar asol moksód, jihador boyanor asolor moksód, Arkanot zaibolla redi on, Arkanot zaibolla bair on, yián óilde wazor moksód. Subhanallah bole. Wazor moksód, yián óilde asol moksód, yián óilde ki? Asol moksód. Duwá fua, maramar duwá fua, jihador moidanot Allah basilor, hon hon jihadot zaiba, hon hon jihadot zaiba, beggún giyé, ezzonor baf, ezzonor fua, ezzonor bái, ezzonor sasa, héçe fua duwá giyé, dui bái giyé, ya Rosulallah, añára jihadot zaiyum, añára jihadot zaiyum. Hétunor mazé ezzone hoódde, hoódde tui faribi, tui no faribi. Kiyá ezzon gaa dhoóñr, ezzon gaa dhoóñr, dhoóñr gorí loiyé, cóñço Rosulore ki no goré? No lo. Cóñçottú lammu kandar. Ó Rosul, aññí zaiyum, añáttu át zular, jihador moidanot beiman loi zuddó gorítam, beiman loi zuddó gorítam, mujahid bonitam, cóhid óitam. Hoódde tui gura, hoódde añár dhoóñr báiya ibáka loiyó, híte gaa dhoóñr, híte dhoóñr dahá za, añár loi kúci dóille no fare. Ki hoó de? Buijjó né? Añár dhoóñr bái de gaa dhoóñr de, híte loi añáre boli dóille, híte añáre no fare, híte norom. Ki hoó de? Yián tani do. Híte norom. Onora buzón né ze? Cóñço báiye ki hoiyé ya? Dhoóñr báiyore jihador moidanot loiyé, bái cóñço báiye ki hoiyé? Hítare loódde Rosul, hítare gaa dhoóñr de, híte fiça. Kiyá? Híte norom, híte añáre loi boli dóille no fare. Híyan mani, aññí dóro añáre lo. Keén azzú só jihador moidanot. Cóhid óibolla, jihad goríbolla, Mokka hári loibolla, iman basaibólla, gura gura fuaindóttun. Rosule hoódde tóile sai boli dóro se, háre hoódde? Báiye báiye boli dóra di bóle. Gura báiye cóñço báiyore, dhoóñr báiyore hoódde, ó holizar boro bái, ó bodda, ó bái, aññí Rosulore hoiyí de ekkán karone sai añáre no felais. Tui zodi añáre boli dóri felai dos, añáre Rosule jihador moidanot zaito no dibo. Aññí Rosulore jihadot zaibolla ekkán misá hotá hoiyí de. Kintu, ó bái, aññí onore hoóir, añáre dhekka mari no felais. Ó bái, aññí zodi toré dhekka maille tui fori zais goi. Cóñço báiye matá laga diyé, boli dóredde. Assá assá aró hoó, hán laga di. Boli dóredde eçé, engori hánot át di baade, ó bái, añáre felai no dis. Añáre felai dile Rosule hoçé no zaibo, toré ni zaibo, añáre raa dibo, tui zodi fori zas goi. Noóile dini zonore ni zaibo, noóile toré no ni zaibo. Hé hísabe ó bái, hoódde ó bái, aññí zai, tui ták. Cóñço báiye hoódde ó bái, tui zodi jihador moidanot zas goi, aññí zodi tái zai goi, cóhid ói zas goi, añáttu gom no laibo, eka gom no laibo Modinat. Ó bái, añáttu dólla fet furibo, fet furibo. Añáre yó ni za goi, ek lombor jihador moidanot tor fuare zodi aññí zai de óile, aññí yó cóhid boniyum. Subhanallah. Jonnot aññí faiyum, tui yó fabi. Dui lombor, ó bái, toré zodi honikka haitto aiyé, aññí toré zodi fisottú kum mare, hítare aññí hári fariyum. Subhanallah bole. Toré bol diyum. Tin lombor, añára zodi duizon ói, añára mujahid baribo, ekzon zitibo. Subhanallah bole. Niyot hoçé só, gura fua. Hén hoi, boli dóriyore, cóñço bái zitte dhoóñr bái, laáttu Rosulot táiye, Rosulot thík asé, duniyai solibo. Subhanallah bole. Aijjó ekka ekka accíl naki beci accíl? Ekka ekka accíl naki beci accíl? Bout beci tarattú aijjó accíl. Ek maiyafua duñrer, hoçé zor, jihador moidanot zane foribo, tor zamai cóhid ói giyé. Aró duñre, hoçé zor, jihador moidanot tor bái cóhid óiye, zane foribo. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor baba cóhid óiye. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor adoror fut cóhid óiye. Subhanallah. Hé maiyafua íbar baf, bái, zamai, fua. Yar afon ki asé né? Sair zon jihador moidanot ek gúrottu giyói. Yar fore yó duñrer. Ó boin, hoçé zor, tor bafó giyói, báiyo giyói, zamaiyó giyói, fuaiyó cóhid ói giyói, zane foribo. Hétunor mazé maiyafua hoódde ocubida nái. Tará beggín cóhid ói giyói, alhamdulillah. Subhanallah bolen. Kiyá? Añí sair cóhidor afon. Añí ek lombor cóhidor zerfua, dui lombor cóhidor bóin, tin lombor cóhidor bou, sair lombor cóhidor maa. Subhanallah. Sairgúa dhigiri faiyé. Hoó, kúciye háñser. Te abar hoçé zor? Cóhid ói giyé de kúci. Giyói giyói. Tarfore ekká sókor faní, sókor háñssi de. Añí sairjon cóhidor maa, cóhidor bóin, cóhidor zerfua, cóhidor bou, toi hañdor ká, hañdidde yíanor karone Allar Rosul cóhid ói giyói, etolla hañdidde. Fúinne hanot abas. Kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sáhaba kerame hoódde Rosul cóhid no óiye, misá hotá hoiyé de munafike. Hoódde aiyér, aiyér. Duñri zai baade Rosulore zehón dekké, alhamdulillah, beggín asé assú. Subhanallah. Kintu nizor baf giyói, fua giyói, bái giyói, zamai giyói, kiyá? Kintu Rosul asé hoódde beggín asé, alhamdulillah. Yá aiyó, ó maa bóinain ól, Allar Rosule yián hoiyé de, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Ottún foijjonto imandar, mumin, dabi goille no óibo, no óibo, no óibo. Añí musolman, añí mujahed, কখনো হবে না। Añí Arkanor fua, no óibo, añí Arkanor bóin, no óibo. Zottún foijjonto nizor zamaire jehadolla toiyar no goros, honodin ói no faribi. Añí Arkani, añí musolman, nizor fuare zottún toiyar gorí di no faros, nizor báiyore, nizor bafore, boyos thík asé de óile bafore redi gorí de. Bafore hoó, zamaire de, fuare de, báiyore de, ó fut, Arkan ar, ó fut, Busidong ar, Rasidong ar, Coktor ar, Mambor ar, Fattorkila ar, Aikkaf ar, Mongdu ar, Tombazar ar, Busidong ar, ó fut, Boli Bazar ar, Cab Bazar ar, Foira Bazar ar, héçe zedún maa bóinaindóre zulum gorér, zorai der, híin añárar maa bóinain, añárar koribola maa bóinain, tarare basaibálla ó fut, toré añí biyaiyí de, eçé Kutufalong market goríballa no, toré biyaiyí de, Boli Bazar market goríballa no, toré biyaiyí de, sakori goríballa no, toré fonná foraiyí de, morotfua hísabe toré añí dud hábai. Toré añí feçot loiyí de, dud hábai, lalon malon goijjí de, toré maiyafuaindór fore fise fise sóori goríballa, thiañ háiballa no. Ó fut, toré añí banaiyí de, alem banaiyí de, banai imamoti goríballa no. Ó fut, toré muhaddes banaiyí de, bana Buhári foraiballa no. Ó fut, toré añí háfez banaiyí de, bana tarabi foraiballa no. Ó fut, toré añí mastor banaiyí de, bana sár óiballa no. Injiri sár óiballa no, bana mastori goríballa no. Ó fut, toré banaiyí de, ek lombor Arkan azad goríballa, maa bóinaindóre basaiballa, zoledde onniyai óiballa, dil cánti goríballa, Arkan hári loiyóre gulamittún basi, zodi cóhid óile, añí cóhidor maa óiballa toré biyaiyí de. Subhanallah bolen. Ó maa bóinain, zamaire ejazot do, nisilo, fuare ejazot do, nisilo, bafore ejazot do, nisilo, báiyore buza. Báiyore buza, zodi no buzos, imandar dabi no goris. Imandar dabi no goris. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Hozorot Anas rodiyallahu anhu, sóiyi sáhabar rowayat goijjé. Hé hísabe hoódde, ó maa bóinain ól, ó bazi ól, ó báiyain ól, zeilla niki Salahuddinor hoil, bafe, ó fut, yá gura, tui kélar moidanot ká, abba said diri ekkena kélar de. Ó fut, toré añí kélaibolla biyaiyí de no, hoódde ibar nam Nojimuddin Ayyubi, rahmatullah alaih. Ki nam? Nojimuddin Ayyubi. Hoódde ó fut, añí toré biyaiyí de, zormo diyí de, lalon falon goijjí de, toré fali de, ekkán uddecco ki? Baitul Mukaddas hári loibolla, Mosjide Aksa hári loibolla, Israilottú beimanottú hári loi azad goríbolla, toré añí folo, toré biyaiyí de. Ó Salahuddin, mone raik, Henrelottú di fua, imanor zozba loi, maye zozba tuli dito, Hasina binna, jihador hotá hoito fuare, uskanir hotá hoito, imanor hotá hoito, Hozorot Hanzalar, Musab bin Umairor, Hozorot Yaser, Amr bin Jumuhur, Hozorot Hamza, Haled bin Walid, Hozorot Umar, Hozorot Abdur Rahman, héndilla sáhaba keramor itihas ókkol tuli dóitto, hoito Hozorot Hubaibor, sáhaba keramor gura gura sahabar, lein sahabar hotá ókkol, Amr bin Jumuh roziyallahu ajmain, tarár hotá hoi, uskani hotá hoitó hare? Maye Salahuddinore, baf Nojumuddine hoitó, "Ó fut, Mokka kengori loiye, hoi faron né engori?" Hare buzaito de, sebok dito fuare. "Ó fut, Háled bin ekzon, Háled bin Wolid ekzon, Zordanore bouta gari dil de Muktar zuddor mazé. Ó fut, nouwan tolowar báñgi felail, Háled bin Wolid ekzone azad gori felail. Ó fut, 60,000 kafer loi Háled bin Wolid ekzone gil de, 60 zon loi ekzone durai de, ó fut, 60,000ore, 60 zon loiyore, héçe uin beggín fisone. Ó fut, Háled bin Wolid roziyallahu anhu ekzone nouwan tolowar báñgiyore 2 lak beimanore jahannamot diye kessú dabaye, Zordanot bouta gari diye, tottú hári lowa foribo, tottú Folostin hári lowa foribo, Mosjide Aksa, Baitul Mukaddas, beimane fecab gorer, hári loiyore azad gora foribo, ó Salahuddin. Monot rak, baf duniyattú giyói, ma giyói, fua thennin de, himmot gore, dua gore, mamur, sattoro, mujahed, hozzon toiyar goijje, arek dinot aiyó, کہاں جا رہے ہو؟ فلسطین میں۔ کس لیے؟ آزاد کے لیے۔ مال کیا ہے؟ درکار نہیں، درکار نہیں۔ وإن الله على نصرهم لقدير۔ اللہ نے کہا، پھر کہا، إن الله معنا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر کہا، إلا تنصروه فقد نصره الله۔ Agor honikka zodi modot no gore, اگر کوئی نہیں ہے سلاؤالدین کے ساتھ، دیش بھی نہیں ہے، مال بھی نہیں ہے، بھائی بھی نہیں ہے، بہن بھی نہیں ہے، إن الله معنا۔ لا تحزن، إن الله معنا۔ کوئی نہیں ہے، ہاں، اللہ ہے ساتھ ہمارا، اللہ ہے، انشاءاللہ۔ Hén hoi, tolowar átot loi, Salahuddin giyé, híbar nam óilde Sultan Salahuddin Ayyubi. Subhanallah bolen. Bafor nam Nojimuddin Ayyubi. Uggwá fua Folostin lati mari hári loi, bouta gari dil de direct. Híba óilde morotfua. Baf maiyó tattala morotfua, ei morotfua sóiyi, fuaiyó sóiyi, aijó hoó, Folostinottún eçé toblig jamaat aile hoó bóle, e Mosjide Aksar dháke zaile bóle, awaz aiyé fán lage, "ارے سلاؤالدین کہاں ہے، سلاؤالدین کہاں ہے؟" Awaz aiyé hoódde. Héndilla bazi ól, añára Ruáingar feçor bútore, Kutub Alom óitte Nasari Fak foijjonto, héndilla uggwá fua no biya nái. Ó ma boináin, dud hábaiyó de héçe bútore, fuain nái, dud hábar hára hábaiyós, kiyólla hábaiyós, 2 bosór. Feçot kiyólla loiyós, hálla loiyós. Zonom kiyólla di, hálla di. Ki haze, market goríbolla, sakiri goríbolla, bana imamotilla, bana madarasalla, bana thiyalla, ke bana bidecót zai thiya hamaibólla, saroibólla, dhoóroibólla, dhoóroibólla. Kiyólla? Bóil fori giyói. Kiyólla? Kiyólla di? Bái, yián buzá de, kiyólla fuain biyaiyí de, kiyólla elóm foijjé de, kiyólla aziya eçé sakori kiyólla? Hoóde huzur, zedún goribi gor, tarforeyó bacá, tarforeyó digiri 11 loiyós, tarforeyó Bormaiya. ID card 14 wan, tarforeyó Bormaiya. Bilding 10 tola, tarfore Bormaiya. BMW gari asé, tarfore Bormaiya. 10 kani zaga, tarfore Bormaiya. Dhaka, Cox's Bazar, Sitang bilding, tarfore Bormaiya. Kanada, Amerika zai bilding goijjós, toó Bormaiya. Asól kán no dibo. Zehetu ziín goribi gor, hé hísafe, ó bazi ól, gairot asé dóile, sóittobadi morotfua, hízara no, adá hízara no dóile, Allar loi wada goríyore, Arkan hamara hai, Arkan añárar, Arkan beimanore no diyum, Mog bagire no diyum, añár biça, añár dec, imani hókumot solibo, Mokkar dóil, Afganor dóil, imani hókumot solibo, Afgan dóil azad óibo, ma boinaindóre Mog bagi gaur uçér, añárar kolimawala baf boinaindór, Busidongor, Rasidongor mazé añárar boinaindór, añárar mar gaure Mog bagi beiman uçér, uththó no diyum, zará zulum gorér, bukottú hári loiyum, hári loibolla, azadir batac faibolla, mujahede dhak marer, fottí din dhak marer, taráre bol dibolla, mujahedor fuare buk bazai, Arkanot zaiyóre, añár Arkan óibolla, imani hókumot solaibolla, Islami hókumot banaibolla, ma boinaindóre basaibolla, hon morotfua, sóittobadi Allalla asé dóile, adda hosai. Allalla né? Sóiyi Allah lói. Nare takbir. Bol. Nare takbir. Nare takbir. Eto aste keno? Ki morot fuain né? Mog bagi rage na, na zano né? No táile abar hoó. Nare takbir. Nare takbir. Añára na sári fakedde Kutufalongottú loi fura duniyat zedún asé Ruáingga, beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Allah añárare beggínoré buk bazai, fottí doloré ek dole guruf banai, sina bazai, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zerbadi asé bolla eçé. Añárar dec honnán? Buzí faijjó ebar, ho guruf tuáñra? Incá asé, Kutufalong. Kutufalong Incár bacá asé, buzá giyé, TV tower asé. Tuáñra ki niyot aiccó? Buzá giyé, Allah añára fottí ekzonoré sóiyi ek dol banai, mujahid óibolla, híjara no óibolla, cóttobadi Arkani óibolla, nizor maa boinore basaibólla, zalemor hátarot no uçí, cóttobadir hátarot uçíbolla, Abu Bokkoror hátarot, Umaror hátarot zaibólla, Abu Jehelor hátarot no zaibólla, cóttobadi mumin, Allah de Rosulore razi goríbolla, Allah beggínoré fañs wokto nomaz, Rosulor torika loi, foripurno iman loi, duniyattú zaibólla, Arkanot zaibólla, Allah añárare kobul gorí louk. اللهم آمين، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beggíne istigfar gorí ekbar. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Toi guruf ze tuáñra beggíne istigfar ki forok niki? Istigfar foitto dega bazi, hodune foille hodune no foro. Bái, waz sára di diba niki na? Hé? Ki nam? Hé? Bái, thaim fura giyé. Incállah. Ei zar, ho gonta goijjó hoi fare né? Tiya 15,000 diya foribo, oinno huzure de de hísab óile. Gori saiyó no né? Oinno huzur saiyó, agottú añára zaiba de aidda aile ar huzure ne zai ho gonta gore. Thaim saiyó no né? Hare. To mani moza lage, muhabbot lage hísabe thaim bari fella dua. Yían thík asé. Zare muhabbot la, te galali goille ador la. Zare muhabbot la, tar hotá fúnile hom ói fella lage. Allah báiyaindor muhabbotore hé hísabe buzí faijjí, báiyaindor muhabbot asé de barir dóilla lage. Báiyaindor muhabbotore, ó Allah, tui kobul gorí lo. اللهم آمين.